Yvágape reiméva. Buen día. ¿Está desayunando, Jero? Bien. Mba'éichapa? ¿Cómo estás, Cris? Bien, acá. Esperando. Hermosa mañana. Sí. Hermosa mañana, sí. Buen día, Miguel. ¿También estás desayunando? Qué tragedia, Miguel, ¿eh? No se te No se escucha, Miguel. escucha. Estás con el audio apagado. No se escucha. Ahora sí, a ver. Ah, ahí sí se escucha. Bien, Ahí bien, está. para la asamblea. Regalaron Se escucha cortado, pero no importa. Ah, ah, sí, por el internet. ¿Cómo estás, Jero? ¿Bien? Bien. ¿Mejor? ¿Mejor la gripe? Ya, suficiente ya. ¿Cómo ande más? Bueno. Demasiado bien ya. Acordate que tenemos ese arreglo. Cuando te pongas bien, vamos. No hay problema. Mañana mismo ya podemos hacerlo. Eso depende de vos. Yo estoy todos los días. Excepto martes, claro, martes y jueves. Después hablamos por mensajito porque se corta y no te entiendo. Ah, bueno. Porque está conectado. No, no tiene nada que ver. Eso es aparte. Yo tenía anotado. Buen día, Jero. Hola, Chichita, ¿cómo estás? Bien, bien. Qué Buen día, bueno. Chichita. Acá estamos esperando. Hola, Gertrudis. ¿Cómo andas, Cata? Hola, buen día. Buen Hola, día. Chichita. Hola, Chapá. Buen día, Joel. ¿Cómo Hola, hola, va? Cris, hola. Gertrudis. Hola, Chapá. ¿Qué tal? Buen día, Joel. ¿Cómo estás? Bien, todo bien. Vamos a sacar el Zoom afuera del patio para aprovechar la mañana, ¿no? Sí, Qué ¿no? lindo. Ayer y hoy, la verdad que re lindo los días. Hermoso, sí. Bueno, todavía nos queda la tarde para aprovechar. Y tenemos la tarde, pero según lo que escuché, mañana dice que va a llover, Sí. supuestamente. Por Esperemos eso que le pifien. aprovechemos hoy. Esperemos que le pifien como siempre, ¿viste? Buena, buena. Hola, Gaby. ¿Cómo andan? Buen día, Gabriel. Buen día para todos. Muy buen día, muy lindo, la verdad que espectacular. Vamos a la laguna esta tarde. ¿Llevamos la pelota al mate? Buen día. Hola. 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 Sergio, ¿Cómo va? Sabrina, ¿cómo andan? ¿Todo bien? ¿Sueño? Yo hago el bizcochuelo y ya la llevo. Ya, chicos. Ah, Qué buena bueno. idea Hola, esa. ¿Te esperamos? Hola, Ger. Es buena idea esa. Acá solemos ir al Parque Pereira, que nos queda cerca, pero allá no sé para dónde van cuando es así, feriado. Y acá nos queda la laguna de San Vicente y Ah. alguna plaza grande. Mirá. Es Yo buena soy en esa. Guernica. El predio de. ¿Cómo se llama? Ahí cerca del hospital de Guernica. Ahí también se lo. Ah, Buen día, buen día, hermano. Ahí está el poli, el poli, buen día, el polideportivo Castillo, está ahí. Ariel, la familia. Buen día. Hola, hola. Hola, Débora. La debo. Casa, acá en- Hola, Javi. No hay problema. Qué facha, amigo, eh. Sí, eso iba a decir. La T, ¿eh? Otra Sí. Más o menos, dijo. Tranqui, hay que tener facha para. Hola. Hola, Santi. Lindo los sacos blancos son lindos. Hola, Sandra, ¿cómo estás? Buenos días para todos. Vaya, pa, Virgilio. Buen día, Virgilio. Santiago. Mira, ¿Cómo andás, Virgilio? ¿Baiteco? por ahí, por ahí. Qué bueno, guapo. Hola, Luis. Toda alegría de Luisa. Hola, buen día. Hola, Fide. Hola, Fidelina. Qué fachas, pene pinta y ahí. Pinta me mete. Acá, yuca necesita ya. Bueno, chuco, eh. Chuco cuete. No cualquiera. ¿Va? Ahí voy a poner mi corbata. Quiere quedar atrás. Este. Hola, Magda. Hola, Cherico. Hola, Magda. Ahora me escuchan. Hola, Ahí Magda. está. Ahí Sí, sí. sí. Catalina Vaya, pa. Espínola. Hola, Maga. Bueno, lo voy a silenciar así, Bueno, lamentablemente, pero. Bueno. Ame la bienvenida, hermano Cuera. Ñepyruta, ñepyrũrã, ñahesa'ỹijópe ñemañaha, porandu ha mbohovái rupive. Ha uperire jahecháta ñande aty guasu, 3 diagua, pe sección de la mañana, domingo, pyharevegua. Está dividido en dos partes. Así que jaguereko hína peteĩ banquete espiritual neporãmbajepéva ko, ko pyhareve. Pero ñepyrũrã, aporoinvita japurahéi oñondivepa, pe purahéi 42. Purahéi 42. Hérava Ñandejára siervo ñembo'e. Ha ipyenda hína Efesios 6:18. Amén. Ñañembo'e. Ore Ru marangatu Jehová, gracias ma nde repermiti haguére ko este día de vida roguereko, nde reme'ẽ oreve entero mba'e neporãmba jepéva, entero bendición, ha rovy'aiterei roforma haguére parte de tu pueblo. Upéva rupive Jehová rorrecibi heta instrucción, heta tembi'u espiritual roguerekoháicha hína ko este día. Nde reprepara hína oréve g̃uarã ko artículo de ñemañaha neporãmba jepéva, ha avei rodisfrutáta pe aty guasu tres diagua, sección de domingo pyhareve. Gracias Jehová ko'ã mba'ére, gracias reprepara haguére oréve g̃uarã ko'ã mba'e. Ikatu rodisfruta, ikatu opyta ore akãme, oguejy ore korasõme, ha pe iñimportantevéva roaplika ore rekovépe entéro mba'e roaprendéva hína. Roimese concentrado Jehová al 100% ko aty guasu ha ani hag̃ua oredistrae mba'eve. Ore oñembo'e hína umi hermano ohasáva hína situación ijetu'úva, taha'e ore congregación-pe, ikatu hína hasykatu, ohasa problema emocional, problemas económicos, problemas familiar térã ambue mba'e, roñembo'e hesekuéra Jehová ikatu hag̃uáicha nde reme'ẽ chupekuéra pu'aka, ikatu hag̃uáicha roguerohasa hína ko'ã mba'e ijetu'úva. Jaikuaáma ke sa'ipaitéma ofalta hína nde egueru hag̃ua la cambio ko yvy ape ári ha oremosãso hag̃ua entéro mba'e vaígui. Roñembo'e avei umi hermano oĩva ambue tetãme, ohasáva hína situación ijetu'úva, ha'ekuéra ojepersegi térã ohasa ambue mba'e ijetu'u. Por favor, Jehová, avei eipytyvõmi chupekuéra. Rojerure asy avei ndéve oreperdonami hag̃ua ore rembiapo vaikuére, ore ningo humanos imperfectos ha manterei rojavy nandépe. Péro roikuaa ke nde Ra'y Cristo Jesús rupive ikatu rorresivi nde perdón roñearrepentíramo. Entéro ko'ã mba'e, Padre, no rog̃uahẽi ore rupive, sino nde Ra'y Cristo Jesús rupive. Ha hérape ro'e ndéve, taupéicha. Bueno, ko este día ñañepyrũta ñahesa'ỹijo pe artículo ojestudiáva número 24. Ko artículo héra Jehová pe Dios oporoperdonáva. Ha ipyenda hína Salmo 86.5, he'i, Jehová, nde ningo nebuenoiterei ha reime oreperdona hag̃uáicha. Entéro ojeroviáva nde rérare ohechakuaáta mba'eichaitépa reporohayhu. Jepe iporãite ko salmo. Ha mba'érehepa ñañe'ẽta? Bueno, jahecháta ke la Bíbliape oasegura, Jehová oasegura ñandéve ke ha'e operdonáta katuete umi oñearrepentíva. Péro sapy'ánte ñande ñañandu nañamereseiha ha'e ñaneperdona. Bueno, ko artículo ome'ẽta ñandéve prueba jahecha hag̃ua ikatuha ñaime seguro Jehová siempre oĩha ñaneperdona hag̃uáicha, ñañearrepentíramo ñande py'aite guive. Así que jahecháta heta prueba que ndovaléi jaduda que ñañearrepentíramo Jehová katuete ñaneperdonáta. Ha ñañepyrũta ñahesa'ỹijo pe párrafo 1, pe porandu he'i, ohechaukaháicha Eclesiastés 7:20, mba'épa omyesakã porã va'ekue rréi Salomón? Hermana Fidelina. Está activado. Eclesiastés 7:20 he'i, Ndaipóri ningo ni peteĩ kuimba'e ihústova, siémpre ojapóva iporãva ha núnka ndopekáiva. Es verdad, porque entéro ñande ningo entéro pekadór, upéva ñaikotevẽ ñaperdona Ñandejára ha ñande rapichakuéra. Muy bien, upeichaite. Enterove ñaikotevẽ upéva. Ha pe según pe párrafo 2 jahechátapa mba'éicha ñañandu jepi ñande oñeperdonáramo ñandéve. Upévare pe porandu 2 he'i, mba'éichapa ñañandu peteĩ ñane amígo ñaneperdona jave? Hermana Juanita. vaieterei oĩrõ peteĩ ñande rapicha jaikuaáramo ipochyha ñanderehe por algunas cosas ja'e vai hague, o sea, jajapo vai hague. Así que jajeuréramo chupe ñane ñaneperdonami hag̃ua ha jaikuaáramo que ha'e orresponde porãha ñande que ñaneperdonaha ndaiporiha mba'eve, japyta libre, no? Ha javy'aiterei, la verdad que sí. Ajépa upéicha. Iporãiterei upéva. Bueno, ko ejemplo ñanepytyvõta jaike hag̃ua ko, ko témape, ajépa. Ñañeñanduháicha ñane amigo ñaneperdona jave, mba'éicha ikatu ñañeñandu avei Jehová ñaneperdona jave. Upévare pe párrafo 3 oporandu ñandéve, Mba'épa jahecháta ko artículo-pe? Eh, familia Espínola. Sí, jahecháta mbohapy porandu. Eh, primero he'i mba'érepa ñaimekuaa seguro Jehová siempre oĩha ñaneperdona hag̃uáicha. Mba'érepa ja'ekuaa Jehová oporoperdona jave idiferenteha yvyporakuéra operdona lájagui? Ha pe último he'i, ha mba'épa ikatu jajapo Jehová ñaneperdona hag̃ua? Muy bien. Upeichaite, Nancy, iporãiterei la ne comentario. Bueno, ñambohovami, ñambohovaimína pe primer porandu. Según pe subtema, Jehová oĩ ñaneperdona hag̃uáicha. Pe porandu número 4 he'i, Mba'érepa ñaimekuaa seguro Jehová siempre oĩha ñaneperdona hag̃uáicha? Eh, hermana Cristina, ¿o te quedó la manito arriba? Ah, bueno. Eh, hermana sí, Magdalena. quiero contestar. Ah. Sí, quiero contestar. Bueno, perdón, perdón. Bueno, este, he'iháicha Éxodo 34, 6, 7, Jehová operdonaba umi ojavúvape, hembiapo vaíva ha opekávape. Upévare ñaime seguro que Jehová ningo ha'e peteĩ Dios iguenoitereíva, no? Eh, también eh, he'iháicha eh, Nehemías 9:17 dice que Jehová eh, ndoderehechareíri chupekuéra. O sea que eh, perdona, no nos deja ahí nomás. Ahí está, excelente. Entonces, estos son pruebas ohechaukáva ñandéve ko mba'e. Hermana Jerónima. Ahí está. Bueno, porque ha'éko un Dios de amor ha jeva upéicha rupi ha'e ñandeipuhareko ha ndaipochyreíri. Upéicha rupi ha'e ñaneperdona heta mba'e vai ñande jajapóva. Ahí está, muy bien. Sí, ko'ã mba'e eh, ome'ẽ ñandéve seguridad, ajépa, que Jehová oĩ dispuesto ñaneperdona hag̃ua. Ko'ág̃a eh, jaleemína por favor Salmos 103, 13 ha 14. Salmo capítulo 103, versículo 13 ha 14. Mávapa oleese. Familia Agüero. Peteĩ túa ningo oporiahuvereko ifamiliakuérape, upéicha avei Jehová oiporiahuvereko umi orrespetáva chupe. Ha'e ningo oikuaa porã mba'éichapa ñandeapo va'ekue ha ndahesaramo'ãi ñande yvýnteha. Muy bien, excelente. Gracias, mande ne lectura de Gladys, iporãiterei. Peporandu 5 he'i, he'iháicha Salmo 103, 13 ha 14. Mba'épa Jehová ojapo ñandekuaa porãiterei rupi? Familia Portillo. Jehová ningo ohechapaite umi imperfeksión, ontende umi mba'e ñande ñapensáva ha jajapóva ha oikuaa mba'eichagua persónapa ñande, por éso ñandeporiahuvereko. Muy bien, iporãiterei. Excelente la nde comentario. Ha mba'épa ñaaprende pe ta'anga jahechava'ekuégui? Hermana Natalín. Ta'angápe ohechauka porã mba'e mba'épa ohasa va'ekue pe ermána ha mba'épa Jehová rupive ohechauka mba'éichapa ovy'a oservi hag̃ua Jehovápe, no? Ha ko ermána se ve ke oikuaa porã mba'éichapa Jehová oiporiahuvereko. Ahí está, muy bien. Upeichaite. Eh, entonces jahecha hína que seguramente pe ipasado ndaha'éi fácil, ¿no? Por lo que vemos en la foto, ¿no? Heta mba'e jetu'u ohasa. Pero Jehová oiporiahureko rupi, ko'ág̃a se ve que la, las cosas omejoráma. Todo gracias a Jehová. Péicha avei ojapoháicha ko hermana-re, ikatúpa ojapo ñanderehe avei Jehová? Mba'épa peje? Hermano Francisco. Katuete, jahechahaguéicha pe ta'angápe, no? Eh, Jehová oikuaapaite umi mba'e jahasáva ñane mitã guive ñane, ñande edad puku peve ha osegi hese. Mba'e, upéva ohechauka ñandéve que ñande he'iháicha pe texto-pe yvýnte Jehovápe g̃uarã. Pero ha'e oikuaapaite opa granito ñande jaguereko ñande py'apýpe. Así que eh, katuete ha'e ñande ñandekuaa rupi ikatúta ñane perdona térã ñanepytyvõ. Muy bien. Upeichaite. Jahasami ko'ág̃a pe porandu párrafo 6 pegua he'i, Mba'éichapa Jehová ohechauka ñaneperdonasetereiha? Eh, Sergio o Sabrina. Sí, claramente Jehová oikuaa porã eh, ñandejehegui reínte ndaikatumo'ãi ñasẽ eh, ni naguenohẽ ótrope pe pekádo ha ñemano poguýgui. Upévare eh, ojapo álgo eh, ñaneguenohẽ hag̃ua ñane situasión, verdad? Ha'e he'iháicha Juan 3:16, bueno, ha'e ontrega eh, ita'ýra peteĩete omano hag̃ua ñanderehehápe. Exactamente, iporãiterei, Sergio. Ha'épa kóva peteĩ prueba ha'e ñandeperdonaseha? ¿Es una prueba de que nos quiere perdonar, hermana Gertrudis? Claro que sí, es una gran prueba de amor de parte de Jehová no haber enviado a su Hijo a morir por todos nosotros. Si Él no quisiera perdonarnos, ¿por qué hubiera mandado a su Hijo a morir por todos nosotros? Esa es la prueba que tenemos de que Jehová nos quiere perdonar. Muy bien, upeichaite. Así que ya dudáramo Jehová ñaneperdonaseha, ñapensa ko prueba. Ajépa. Máva piko ome'ẽta ita'ýra ñanderehehápe? Ajépa. Jahechamína ambue mba'e, ambue prueba jaguerekóva. Párrafo 7. Mba'e ejemplo oĩva la Bíbliapepa ohechauka porã ñandéve Jehová oporoperdonasetereiha? Hermano Gabriel. Ha'e ojapo va'ekue heta mba'e vai, por ejemplo, ojuka ita'ýra, este, omokyre'ỹ va'ekue umi héntepe oadora umi dios falso, avei este, omoĩ Jehová témplope pe este, ra'anga este, gua'u. Entonces, este, pasó algo. Manasés este, ohasa el tiempo oñarrepenti ipy'aite guive. Upévare Jehová ohecha mba'éichapa ha'e oñandu, oñandu va'ekue ha avei operdona chupe. Muy bien, upeichaite. Péva ha'e hína peteĩ ejemplo. Mba'eichaitépa Jehová oporoperdona. Ambue ejemplo jaguereko? Hermana Magdalena. Bueno, el otro ejemplo es de David, ¿no? Recuerda que Jehová, ha'e opeka Jehová kóntrape, no? He'i que ha'e hekovai ha oporojuka. Upéicharõ jepe he'i que ha'e oñearrepenti ipy'aite guive ha Jehová operdona chupe. Así que upéva ohechauka que Jehová umi oñearrepentíva ipy'aite guive ha'e operdona, operdonaseterei oĩ yvypurakuérape ikatu hag̃ua oiko porã porque ha'e ñanderayhuetereígui ojapo upéva. Oh, upeichaite. Muy bien. Ha mba'éichapa pe perdón Jehová ome'ẽva ha pe perdón ome'ẽva yvyporakuéra? Ojojoguápa? Luisa o Débora? Pero pe Jehová pe perdón ha'e ome'ẽva ndaha'éi ko'ã ñande humano-cha, porque Jehová operdona jave idiferente ha ndaha'éi umi yvyporakuéraicha, pórke iperdoná lája, ha'e operdonávo ja operdonaitéma. Ha upévare ja ñanembovy'aitereíva. Muy bien, upeichaite. Eh, ahí la conexión está Elvis, Nati y Roxana. Sí, yo, Ro. Eh, ko párrafo ohechauka que eh, Jehová iporãiterei porque ha'e oikuaapaite entero mba'e oikóva, entonces ikatu odecidi porã. Él conoce todas las cosas, todos los detalles que eh, para el ser humano eh, no, no están a la vista. Entonces tiene la capacidad de, de juzgar correctamente y perfecto. Muy bien. Upeichaite, iporãiterei Roxana nde comentario. Ko'ág̃a jahechami pe otro porandu ñambohovái pe segundo porandu java'ekue ñambohovaitaha ko artículo-pe. Jehová oporoperdona lája nda'ijojahái. Pe porandu ocho he'i mba'éichapa Jehová ha'e rupi peteĩ buen juez oipytyvõ chupe oporoperdona jave. Eh, hermana Natalín. Ah, he'iháicha Isaías 33, 22, ha'e hína pe ome'ẽva ñandéve umi léi. Así que oikuaa porã entéro umi léi ome'ẽva. Ha he'iháicha ko párrafo, ha'e oreko la kapasida oikuaapaite hag̃ua entéro mba'e oiko va'ekue ha péicha ikatu odesidi porã. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei. Eh, hermana eh, Juanita. Ha'e ajépa ñandekuaa porãiterei, ha'eháicha che jepi chupe a veces no. Eh, ha'e oikuaa porã mba'éichapa che akakuaa ko che mitãme, mba'eichagua educación-pa ome'ẽ che che tuakuéra, mba'épa che ypykuekuérape inteligencia no pe hekovépe, mba'éichapa hekuái ojekria avei, ha odepende ahí upévare a veces ñande jakakuaa lája. Ha qué pasa ijetu'u ñande de una jajeheja hag̃ua. Entonces ja'e jepi Jehovápe, o sea che personalmente, no? Eh, che perdonami hag̃ua afallávare umi iñimportanteteívape ngo akambiáma. Pero akambiaseve porque ijetu'u che aipe'apa hag̃ua chejehegui pe más de 50 años pe che rekove pe mundo pýpe, no? Que idiferente que la Jehová pueblo-pe okakuaágui. Entonces ha'e umíva ontendepaite ohechapaite mba'éichapa. Así que umíva tuicha ñanekonsola ha jaikuaa que tarde o temprano Jehová ñanepytyvõtaha jaipe'a hag̃ua umíva ha upéi ñaneperdonataha porque ha'e peteĩ juez ihústova ohechapaite acá parte ñande, ñande rekovépe mba'épa ñane situación. Así que un, un lindo consuelo. Ajépa upéicha, ajépa upéicha. Peteĩ juez ijojaha'ỹva. Upévare ko'ág̃a párrafo 9-pe ñambohováita, Mba'épa Jehová ogueraha en cuenta oporoperdonáta jave? Eh, hermano Gabriel. Ahí está activo, Gabriel. Ah. Ahora sí, ahora sí, listo. Bueno, gracias. Eh, umi juez eh, ko mundopegua eh, oporojuzga tapichakuérape eh, he'iháicha iléi, la ley de cada país, verdad? Pero Jehová oreko en cuenta heta mba'e, por ejemplo, eh, eh, umi situación ohasava'ekue la persona, eh, moõpa oikora'e jaikuaa umi mba'e opensáva, oñandúva, eh, ha avei, por ejemplo, eh, eh, mba'érepa la persona ojapo peteĩ mba'e, no? Entonces, toma en cuenta un conjunto de cosas que ni nosotros ni nadie puede entender, solamente Jehová. Muy bien. Upeichaite. Hermana Micaela. Ha upévare Jehová idiferente, no? Umi juez oĩva, oĩva, oĩvagui ko yvy ape ári, no? Porque ha'e eh, he'iháicha ko párrafo, no? Oikuaa porãiterei opa mba'e oiko va'ekue. No? Ndaha'éi yvypóraicha ojegiáva umi mba'e ohecha térã ohendúvarente, no? Sino que completoite ohecha la situación de, de cada uno, de cada persona. Entonces sabe por qué, cómo, cuándo, todo. Nosotros por ahí sabemos, ni sabemos ni la mitad de las cosas, ¿no? Entonces, por eso el, el ser humano no le corresponde hacer eso, sino que solo a Jehová. Ahí está. Muy bien, excelente. Iporãiterei, Micaela. Jahasa ko'ág̃a pe párrafo 10-pe, pero ja, ja, japo mboyve pe porandu jaleemína Deuteronomio capítulo 32, versículo 4. Mávapa oleese. Deuteronomio 32, 4, a ver. Ahí la familia Portillo. Ñandejára hína pe Ita Guasu, ha hekoitépe ojapo opa mba'e. Ha'e ihústo entéro mba'e ojapóvape. Ha'e hína Ñandejára nopyrũiva iñe'ẽre ha ikatúvare jajerovia. Ha araka'eve naiñinhústoiva. Ha'e ihústo ha hekojoja opa mba'épe. Muy bien. Iporãiterei Ariel, gracias manera de lectura. Pero pe porandu 10 he'i, Mba'érepa ja'ekuaa Jehová ihústo ha ndoladeaiha avavépe oporohusga jave? Hermano Javier. Ha porque Jehová jaikuaa que ha'e naipokarẽi, no? Porque ha'e ndojeguiái la tapicha orekópa plata, ojekuaápa chupe térã ivalépa peteĩ mba'épe, sino que ha'e oraha en cuenta umi mba'e oñandúva, no? Oporohusgáta jave. Entonces Jehová ontende porã mba'épa mba'épa oiko, no? Ohusgáta jave peteĩ persónape. Ha ikatu ja'e que siempre upéva ojapo hekopete. Ajépa upéicha. Iporãiterei. Ha mba'épa jahecha pe ta'angápe, mba'épa ñaaprende pe ta'anga jahecha va'ekuépe? Débora o Luisa? Ha ko ta'angápe jahecha pe ita guasu, no? Mba'éichapa Jehová oñembojoja péicha. Ha oñemoĩ ko ejemplo porque Jehová no cambiái, siempre hekojoja enterovévandi, no? Taha'e ha'éva, como dice el párrafo, umi plata hetáva térã nahániri, enterovévandi ha'e peteĩchapa. Ajépa upéicha. Jahecha que umi juez humano ikatu oñekoimea chupekuéra, pero Jehovápe nahániri, araka'eve. Upévare peteĩ juez ijojaha'ỹva. Pe porandu 11, Mba'érepa ndaijojahái Jehová perdón? Mba'ére ndaijojahái? Hermana Cristina. Porque Jehová perdona de manera completa, ¿no? He'iháicha el párrafo, la palabra que se usa para perdón que usa Jehová, nunca se usa esta palabra para que el perdón que se da entre los humanos. Y avei ko información he'i que cuando Jehová perdona es como si nunca hubiéramos pecado. Muy bien, upeichaite. Muy bien. Ko'ág̃a jahechavéta ko, ko témagui párrafo 12 ha 13. Pe porandu parte A he'i, Mba'éichapa ñañandu Jehová ñaneperdona jave? Mba'éichapa ñañandu? Hermana Gertrudis. Y cuando nosotros aceptamos de que Jehová nos ha perdonado, dice que nos llegan tiempos de alivio, ¿no? Esto incluye paz mental y una buena conciencia. Algo que no podríamos tener si tuviéramos solo, o sea, si tuviéramos el perdón de otros seres humanos, ¿no? No nos da estos sentimientos, ¿no? Sino solo el perdón de Jehová nos da todo esto. Tiempos de alivio, paz mental, una buena conciencia. Muy bien. Upeichaite. Familia Agüero. Ha he'iháicha avei ko'ápe, no? Jehová ñaneperdona jave ikatu jey jaiko iñamígoramo. Muy bien, upeichaite, Gladys. Gracias, mami. Poranduve he'i, mba'épa ojapo Jehová ñaneperdona jave? Eh, familia Portillo. Pe texto oĩva Isaías 43, 25-pe, Jehová he'i upéva, Avorra umi ne rembiapo vai ha cheresaráita nde pekadokuéragui. Upévare Jehová operdona rupi ñande pekádo, ohechaukaháicha umi salmo, lo deja lejos. Muy bien. Iporãiterei, gracias mande mencionas haguére upe texto. Avei. Eh, Luisa o Débora? Bueno, eh, ko'ápe he'i ñande que Jehová eh, ñaneperdona jave okompara pe kuarahy resẽ, kuarahy reikéndi. Entonces he'i opyta mombyryeterei ojoehegui. Quiere decir que entonces ha'e ñaneperdona vove ja ñaneperdonaitéma, naimandu'avéima hese. Muy bien. Ha jaikuaávo ko'ã mba'e, mba'épa ñanemomýi jajapo hag̃ua? Jaikuaávo mba'eichaitépa ha ñaneperdona. Eh, Mana Jerónima. Eh, ñanemomýi ha ajépa jaagradece hag̃ua chupe ñande py'aite guive ha'e pe ñaneperdona haguére. Ahí está, muy bien. Upeichaite. Jahasamína pe otro eh, porandu ñambohovái, mávapepa Jehová operdona. Porandu 14 he'i, Mba'épa oipytyvõ Jehovápe odesidíta jave ñaneperdonátapa térã nahániri? Hermano Gabriel. Jehová operoperdonáta jave ndoguerahái en cuenta umi pecado igrávepa térã ra'e térãpa nahániri. O sea, en otras palabras, que no es el tema el pecado, sino el arrepentimiento verdadero. Muy bien. Muy bien. Ha jahechamína upéva párrafo 15-pe. Jaleemína por favor Lucas 12, 47 ha 48. Lucas capítulo 12, 47 ha 48. Y hay eh, Elvis, Nati o Roxana. Nati. He'i, Upéicharõ, pe esklávo oikuaa porãva Ijára volunta, péro ndojepreparái ni ndojapói la ha'e he'i va'ekue chupe, hetaiterei oñemboepotíta. Péro pe esklávo nontendéi va'ekue la oje'éva chupe, ha upévaguinte ojapo ojapo'ỹ va'erã. Upévape sa'ive oñenupãta. Peteĩ persónape oñeme'ẽramo heta rresponsavilida, ha'e okumpli porã va'erã umíva. Ha oñemoĩramo peteĩ persóna kárgope heta mba'e, umi hénte oha'arõta ha'e okumplipa umíva. Muy bien, muchas gracias iporãiterei nde lectura. Pe porandu 15 he'i, he'iháicha Lucas 12, 47 ha 48, Mba'épa ohecha Jehová ñaneperdonáta jave? Hermana Sabrina. Sí, ohechaukaháicha pe relato, algunas ocasiones pe alguna persona ikatu opeka, jepe oikuaa porã oivaiha la, la ojapóva, no? Ha a propósito, no? Ikatu ja'e chupe ojapo upéva, ha ko mba'e ivaieterei. Ha Jehovápe oĩ la decisión, no? Operdonáta chupe térã nahániri. Pero oĩ otras veces que ñande japeka, pero ndoikuaái rupi oĩ vaiha upéva. Bueno, Jehová ikatu ohechakuaa, no? Mba'e kásopa la, la ñande. Entonces, eh, ha'e odesidíta mba'e ojapóta. Oh, upeichaite. Ahí está. Muy bien. Ko'ág̃a, eh, hermano Francisco. Ha siguiendo el comentario de ñane hermana, ohechauka ñande avei que ko'ág̃a ñande japekáramo a propósito ha jaseguíramo jajapo péicha, no ni siquiera Jehová nañaneperdonamo'ãi he'i voi, porque ivaieteve upéva upe pecado ndajaikuaái rire. Ahí está. Muy bien. Así que corremos el riesgo, ¿no? Si bien Manasés cometió esa clase de pecado, Jehová lo perdonó. Pero tenemos que tener cuidado, pues ikatu oiko ñanderehe pe he'íva hína pe, pe texto de Romanos, ajépa, japeka pe Espíritu Santo contra. Pues jahechamína, jaseguimína ñahesa'ỹijomieve ko, ko parte. Párrafo 16. Mba'épa he'ise ñañearrepenti ha mba'érepa ñaikotevẽ upéva Jehová ñaneperdona hag̃ua? Hermana Magdalena. Se ve que Jehová operdona umi pecado umi oñearrepentíva ipy'aite guive, no? Ha he'i ñandéve que upéva he'ise que ñakambiaiteva'erã umi mba'e jajapóva ñapensa lája, ha he'ise avei que umi persona oñearrepenti ombyasyetereiha pe mba'e vai ojapova'ekue. He'i que ndaha'éi ombyasýnteva umi mba'e vai ojapóva, sino que ohechaukava'erã mba'épa la ogueraha vai va'ekue chupe oho hag̃ua opeka. Así que entéro mba'e jaguerekova'erã en cuenta ikatu hag̃uáicha, Jehová oreko en cuenta ikatu hag̃uáicha ñaneperdona. Muy bien. Upeichaite, iporãiterei Magdalena. Ko'ág̃a, hermana Jerónima. Bueno, ha upéva oichaka'akue hajépa rey David ha Manasés, porque Jehová ohecha pe ñande py'apýpe oĩva. Ñande ikatu jahechái ni ikatu jahechauka la ñane hermanokuéra ñañearrepentiha, pero pe ñande py'apýpe oĩva ohecha Jehová. Entonces upéicha rupi ha'e operdona'akue Manasés ha Davídpe, porque ohecha rupi la ipy'apýpe oĩva. Ahí está, upeichaite. Upévare, sí, hermano Sergio. Es importante la he'íva pe nota, ¿no? Porque ajépa que pe arrepentimiento ojehechauka, por ejemplo, porque ha'e ipy'aite guive, ndepy'aite guive, pero pe nota pe parte paha he'i que pe oñearrepentía ipy'aite guive ojapo va'erã cambio, ¿no? Por ejemplo, dice okambiaite pe oiko lája. Bueno, péva ha'e pe caso de Manasés ha David. Ah, entonces, esto es lo que realmente significa estar arrepentido. Exactamente. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei, Sergio. Ko'ág̃a jahechamína pe párrafo 17, he'i, jaleemína ñepyrũrã Isaías 55, 7. Isaías 57, 55, 7, hermana Fidelina. Ahí está activado. Pe iñañáva toheja hembiapo vai, ha anive opensa ivaívare, tou jey Jehová rendápe, pórke ha'e oiporiahuverekóta chupe, toñemoag̃ui Ñandejárare, pórke ha'e operdonambaitéta chupe hembiapo vaikue. Muy bien, gracias mande. Iporãiterei nde lectura. Porandu 17 he'i, Mba'épa he'ise peteĩ persona okambiaiteha ha mba'érepa upéva iñimportánte anivéma hag̃ua ho'a peteĩ pekádope? Hermana Cristina. Sí, umi persona okambiaite va'erã la opensa lája, no? Avei oheja va'erã ogia chupe umi mba'e Jehová he'íva. En otras palabras, la persona tiene que dejar de pensar como venía pensando antes de conocer los mandamientos de Jehová y poner en su vida los mandamientos de Jehová y la mente de Jehová. Es la única manera de poder dejar las cosas malas. Ahí está. Muy bien, upeichaite. Ha mba'épa jahecha pe ta'angápe, mba'épa ñaaprende? Ogarantisa avei ñandéve. Hermano Francisco. Pe ta'angápe jahecha mba'éichapa ko'ág̃a ñande ñañeha'ãmbaitéramo ñakambia Jehová katuete oguerohorýta upéva. Ha upévare he'i voi ñande ke ñaneperdonáta ohecháramo ñañeha'ãmbaiteha hína. Muy bien. Entonces, resumiendo, ¿no? Usted ya pe comenta tema, pero pe perdón Jehová ome'ẽva ñandéve. Mba'érepa odepende hína? Familia Espínola. Sí, ohechauka jepa entero mba'e jajapóva, jepa jahecháva umi mba'e vai, ñakambia, ñantende oĩ vaiha ha ñakambia, iporã. Pero pe iñimportantevéva hína jajerovia jepa Jesús sacrificio, upéicha ideprovechopaitéta. Bien, upeichaite. Iporãiterei. Bueno, jahasamína ko'ág̃a pe siguiente subtema, pe último, jajeroviava'erã Jehová perdón rehe. Porandu 18. Mba'épa jahecháma ko artículo-pe Jehová oporoperdona lájagui? Tres mba'e jahecháva. Eh, a ver. Hermana Juanita. Que ndaiporiha otro oporderdonakuaavéva Jehovágui. Muy bien. Peichaite. Hermana Fidelina. Sí. Primero, ha'e oĩ siempre ñaneperdona haguáicha. Segundo, ha'e ñandekuaa porã. Upéicha rupi ndaipóri ha'eháicha ikuaáva ñañearrepentípa hína ñande py'aite guive. Ha tercero, Jehová naimandu'avéima umi mba'e vai jajapova'ekuére. Muy bien, peichaite. Gracias, mande Fidelina. Ha pe porandu omohu'ãva he'i ñane imperfecto ha jajavýramo jepe, mba'érepa lomímonte ikatu javy'a? Mba'érepa ikatu javy'a? Hermano Gabriel. Y porque Jehová ñaneperdonáramo ikatu este, ñañeñandu porã Jehová renondépe porque ha'e ñaneperdona, este, entonces estamos con una tranquilidad y una paz mental y de conciencia. Ahí está. Ha reñeñandúpa nde péicha? Ñande, cada uno, ñeñandúpa péicha? Jahechakuaápa ko mba'e? Hermano Javi, apenas vi tu mano, amigo. Claro, ñandu py'aguapýpe, ¿no? Porque jaikuaa que Jehová nokontái mboyve sepa jajavy. Entonces ñande nañeñandu vaíri va'erã jajavy jave, porque ñande imperfecto. Upévare siempre jahecha que Jehová ñandeporiahuvereko ha upéva la ñanemokyre'ỹva jepe jejavy ñaime hag̃ua py'aguapýpe porque ñaneperdona ha'e siempre. Muy bien. Y notó que en español, sí, hermana Sabrina, capaz que es justo lo que iba a mencionar. Hermana Sabrina. Bueno, sí, la verdad que ko estudio rupive Jehová ñaneconsolá, ¿no? Ñanemombarete avei. Porque cada vez que japeka, ha'ete ku ñamoĩ ñande ári peteĩ carga, ¿no? Más otra carga, más otra carga, ¿no? Ha a veces jagueraha upéva, ¿no? Pero jaexamina porãvo mba'épa he'ise realmente pe Ñandejára perdón, pe Jehová perdón, es como que ombovevýi, ¿no? Upe carga, ¿no? Ñande ári. Entonces ñañandu porã, ñañandu en paz, ¿no? Y javy'a. Así que realmente opaiterei ñandéve, ¿no? Ko estudio. Muy bien, excelente, upeichaite. Y esta parte del libro Perspicacia en español dice que no es necesario que estemos en constante remordimiento, ¿no? Porque, como dijo la hermana Soriano, ¿no? Jehová ñanembovevuy. Ha upéva ñapensáramo katuete ñanembovy'aiterei. Pe porandu omohu'ãva ko artículo 20 he'i, mba'épa jahecháta pe otro artículo-pe? Jaseíta ko témare, ajépa. A ver. Hermana Fidelina. Mba'éichapa ikatu ñaporoperdona avei Jehová ojapoháicha? Mba'érepa ojojogua ha mba'épe mba'épepa idiferénte pe perdón ñande jahechaukáva ha pe perdón Jehová ohechaukáva ñandéve? Ha mba'érepa iñimportantete jaikuaa upéva? Muy bien. Bueno, ko'ã porandu ñambohováita hína otra semana pe, pe estudio. Pe repaso he'i, mba'épa reaprende Jehová perdóngui, según Salmo 103, 13 ha 14. Hermana Cristina. Sí, Jehová ningo ohechapaite umi imperfección ñande rupytýva ñande túa ypykuégui. Avei este, oentende umi mba'e ñande pensáva ha jajapóva ha oikuaa mba'eichagua persona ñande, no? Upévare, peteĩ túvaicha Jehová ñande poriahuvereko. Muy bien, excelente. Iporãiterei, Cristina. Mba'épa reaprende Jehovágui, Jehová perdóngui, según Deuteronomio 32, 4? Familia Portillo. Ñaaprende Jehová añoite ikatupyryveha operdona pórke opa mba'e ojapóva perfékto ha ndojapói inhustísia. Ha'e peteĩ hués hekojojáva, upévare ha'e imparsiál kompletoite. Ha iperdón nodependéi ñande apariénsia, situasión ekonómika térã posisión sosiál, odepende arrepentimiénto sinséro ha ipy'aite guive. Muy bien, iporãiterei avei, excelente. Ha ipahápe, mba'épa reaprende Jehová perdóngui según Isaías 55, 7? A ver, familia Portillo. Ñaaprende Jehová ñandeporiahuverekoha ha ñaneperdonaseha, péro ha'e oreko avei enkuénta pe persóna oñearrepentíva ikorasõme añetehápe okambiaseha umi mba'e ojapóva ha opensa lája. Tomoldea ko'ág̃a umi mba'e opensáva Jehová opensaháicha. Muy bien, iporãiterei avei. Gracias mande pende comentario-re, enterovéva, la verdad que péicha rupive ikyre'ỹ la estudio ha enterovéva ñañebeneficia. Ko'ág̃a ñamohu'ã péicha ñande estudio, japurahéi rire ojapóta pe ñembo'e, a ver, no asigné a nadie. Ikatúpa Javi rejapo la ñembo'e? Sí. Oñetéma. Bueno. Y upe rire jahecháta pe programa de la asamblea de pyhareve, domingo pyhareve, ha cada uno opa rire ojapóta pe iñoración, ojapoháicha jepi siempre. Bueno, ko'ág̃a poroinvita japurahéi oñondivepa pe purahéi número 45, Ajepy'amongeta nde reguerohorývare. Ha ipyenda hína Salmo 19, 14. Thank you. Ñañembo'emi. Jehová ore Ru, ore Apohare, gracias ore Ru Jehová ko ára reme'ẽva oréve, pe jeikove ha avei ko ára iporãitéva Jehová. Roikuaa que siempre Jehová reme'ẽ oréve opa mba'e roikotevẽva. O rekuida porãiterei orehe Jehová, péicha rupi ko'ág̃a ikatu rodisfruta avei pe reunión-gui Jehová ha avei ko'ág̃a pe asamblea. Jehová roagradece ikatu haguére siempre roguereko ne, ne léi, ne consejo, rohecha haguéicha angete mba'éichapa nde siempre oreperdona, avei orehusga avei Jehová hekoitépe. Rohejase ko programa rohechátava nde espíritu toĩ orendive, roñeconcentra ha ore korasõme ikatu hag̃uáicha oguejy avei umi mba'e rohendútava. Oikuaa que ko aty tuicháma oreipytyvõ ha osegíta orepytyvõ ikatu hag̃uáicha siempre roheka pe py'aguapy congregación-pe, ore rogapýpe ha taha'e oimehápe Jehová. Rohejávo ko ára nde pópe ha opa mba'e ropensáva Jehová, rojerure peteĩ perdón porque rojapy meme Jehová oikuaa ore imperfectoha ha upéicha rupi oreperdonami. Siempre roñembo'e ndéve Jesucristo rérape ome'ẽva'ekue hekove ore rehehápe roguereko hag̃ua pe perdón. Héra rupive ore ndéve taupéicha. Bienvenido hermanokuéra ko ñane asamblea Jaikókena py'aguapýpe otokáva domingo pyharevépe g̃uarã. Ko'ág̃a jahecháta peteĩ video musical. Ko videope jahecháta mba'éichapa jahekáramo py'aguapy Ñandejárandi javy'aitereíta. Hi'ãite pendegusta ko video. Para. Ajépa iporãite ko video. Pe téma, ko párte ha pe ótrope g̃uarã oñemopyenda pe téysto jatopáva Romanos 15:13-pe. Upépe en párte he'i, Ñandejára ome'ẽva esperánsa tomyenyhẽ pene korasõ tuicha vy'a ha py'aguapýgui. Ko'ág̃a poinvita japurahéi hag̃ua oñondivepa pe purahéi 101, itémava Jaservi Jehovápe peteĩ ñe'ẽme. Ñande jaservíva Ñandejárape ningo jahasa diferénte situasión ikatúva ñandejoko ani hag̃ua jaheka pe py'aguapy. Mba'e mba'épa hína umi umi situasión ha mba'éichapa ikatu ñambohovái? Ko'ã pregúnta oñembohováita ko série de diskúrsope. Upévare jahecháta ko'ág̃a umi ehémplo ohechaukáva mba'éichapa umi anteve omoĩva'ekue ipárte oĩ hag̃ua py'aguapýpe ohupytýkuri upéva. Ñañepyrũ hag̃ua, ñañatende porãmína ñane ermáno William Turner rehe, oipytyvõva hína pe Comité de Servísiope. Ha'e ojapóta pe diskúrso itémava Máva mávapa umi omono'õva'ekue py'aguapy, José ha iñermanokuéra. La Bíbliape oĩ heta konsého ñanepytyvõva káda día jaiko hag̃ua peteĩ kristiáno teéicha. Por ehémplo, Proverbios 13:20 he'i jaikóramo umi iñarandúvandi, ñanearandutaha avei. Ha Proverbios 28:20 he'i ñaneñe'ẽrendúramo jarresivitaha heta vendisión. Oiméne ideprovechoite avei ndéve umi konsého oĩva la Bíbliape. Péro jaikoséramo py'aguapýpe entérondi, oĩ peteĩ mba'e iñimportánteva tekotevẽtereíva jajapo. Ha péva ikatu jatopa Gálatas capítulo 6-pe. Gálatas 6, versículos 7 ha 8. Jaleemína oñondive. Ani peñembotavy pende jupe voi, avave ningo ndaikatúi oñembohory Ñandejárare, pórke entéro mba'e oñotỹva peteĩ persóna, upéva avei omono'õta. Pórke pe oñotỹva ome'ẽ hag̃ua gústo hete imperféktope, omono'õta ñehundi, péro pe oñotỹva oiko hag̃ua pe espíritu sánto oipotaháicha, omono'õta jeikove opave'ỹva pe espíritu rupive. Jahechaháicha, ñamono'õta la ñañotỹva. Umi omba'apóva kokuépe oñotỹramo peteĩ semílla oikuaa porã la omono'õtava, ha oikuaa porã avei oha'arõmante va'erãha, pórke itiempoitépe omono'õta hikuái la oñotỹ va'ekue. Ha upeichaite avei ñande, jaikoséramo py'aguapýpe, ñande raẽve voi ñañotỹ va'erã upéva. Ha péicha katuete itiempoitépe ñamono'õta avei py'aguapy. Ko serie de discúrsope jahecháta unos kuánto Ñandejára siérvo yma guare ha ko'ag̃agua oñeha'ã va'ekue omoĩ py'aguapy ohasáramo jepe heta mba'e ijetu'úva. Sapy'ánte ñande rogapýpe voi ikatu ijetu'u oĩ hag̃ua py'aguapy. Ñane imperfékto rupi ikatu hína heta vése nañañontendéi térã ñanembopochy peteĩ mba'e. Ha la ogapýpe ningo umichagua provléma oĩ jepi voínte. Ha py'ỹinte ningo umíva sonseraiténte ha pya'e voi ojeiko jeýma py'aguapýpe. Péro mba'épa oikóta peteĩva ñande rogaygua ojapo térã he'íramo peteĩ mba'e ñanemoñeñandu vaietereíva? Umícha jave, lomímonte ikatu hína ñañotỹ ha ñamono'õ pe py'aguapy. Ha upéva jahecháta José ha iñermanokuéra ehémplo rupive. Ñande jaikuaa porã José istória. Oenvidia rupi chupe iñermanokuéra, ovende chupe hikuái esklávoramo. Ha la oikóva hese ndaha'éi vyrorei. Oĩ aja Egíptope ojerahareiete chupe kárselpe. Trece áño pukukuére José ohasa asyeterei va'ekue. Hi'arive ndojapói mba'eve ivaíva. Ko situasiónpe José ikatúkuri opensa noñentremetéinte va'erãha iñermanokuérare otopa jey mba'éramo hesekuéra. Péa ifasilvéta chupe kuri ojapo hag̃ua. Ikatu hína ñapensa péicha oĩ porãha. Péro José ndojapói upéva. Upéva rangue, tiémpo rire, José ha iñermanokuéra oñeha'ã oĩ jey hag̃ua py'aguapy. Jahechamína mba'épa la oipytyvõ va'ekue chupekuéra. Upéva jatopa Salmo 105, versíkulo 19-pe. Pépe he'i, Ha'e oĩ préso Ñandejára promésa oñekumpli peve. Jehová ñe'ẽ orrefina chupe. José ojerovia va'ekue Jehová oipytyvõtaha chupe oreko hag̃ua umi kualida porã ha okambia hag̃ua la opensa lája. Ha'e noñamargái va'ekue. Ha iñinteresánte pórke la Bíbliape ndajatopái ni peteĩ hendápe José oiko hague omombe'u la oiko va'ekue hese álgienpe, ni faraónpe. Ha'e nomombe'úi iñermanokuéra ha'e hague la ovende va'ekue chupe esklávoramo. Unos kuánto áño upe rire, José ermanokuéra otopa hese Egíptope. Upérõ José otrata porãve va'ekue iñermáno pahague Benjamínpe umi ótro iñermanokuéragui. Upépe opilla iñermanokuéra okambiáma hague ha naiñenvidiosovéimaha. Ha'ekuéra ojepy'apyeterei kuri iñermáno ha itúa Jacob rehe. José opilla hesekuéra oñarrepenti hague ha operdona chupekuéra. José ha iñermanokuéra ojapo rupi la ikatumía oĩ hag̃ua py'aguapy, ha'ekuéra ovy'a oñondive, oiko py'aguapýpe ha ohupyty heta mba'e porã. Mba'éichapa José ha iñermanokuéra ehémplo ikatu ñanepytyvõ ko'ág̃a? Ko vidéope jahecháta peteĩ família oñeha'ãmbaite ha oĩ hag̃ua py'aguapýpe. Káda pyhareve, ángo la káda pyhareve, Jeremías, a voce opurahéi arã. Péro ndaha'éi chénte. No, péro ndénte la ñahendúva. Pépe oñe'ẽma che hermano mayor. Siémpre chegustaiterei mba'éichapa pejoraha porã los dos véa. Bueno. Ndapéichai kuri peteĩ tiémpo. No. Péro al principio si. Nico ha che ndaha'éi oñoermánonte, síno oñoamigoite avei. Péro ñaproblema rire la ore negósio roñepyrũ rojodiskuti ha upéi atu ja gérrama. Nde ondepillái mba'éichapa ofunciona ko negocio. Ha nde siémpre ejeplaguea. Ndaikatúi pio oñekalmami. Nde, Jeremías, eikuaa pio mboýpa osẽta ñande kóa. Ha mba'éte aipota ajapo che ra'a? Mba'éiko la ne problema? Nde, nde la che problema. Roñeha'ã roiko porã jey. Péro legálmente ivaiverei kuri ohóvo la ore situasión. Ore ndaikatuvéi ni roñe'ẽ ojupe. Péro la orerecháva nde he'íta orerehe roĩ porãitereíha. Che chepochýiti kuri hese. Péro añandu che rova mokõietereíha. Upévare rojapómarã kuri álgo rosolusiona hag̃ua ore situasión. La verdad ke Jehová heta chepytyvõ anivéma hag̃ua chepy'aro che ermánore ha aiko porã jey hag̃ua hendive. Upéi un tiémpo rire, ropyta porã jeýma. Ha rokonfia jeýma ojuehe anteve guaréicha. Ha'etépengo. Ha'etépe roiko porã jey Satanás múndo oñehundi mboyve. Mba'éichapa ikatu jasegi José ha iñermanokuéra ehémplo? Mbohapy hendáicha. Primeroite voi ikatu jatopa Efesios 4:32-pe. Jaleemína upéva. Efesios 4:32. Pépe he'i. Penemba'eporã va'erã oñondive, pejoporiahuvereko ha peñoperdona va'erã pende py'aite guive. Ñandejára peneperdona haguéicha avei ipy'aite guive Cristo rupive. Jahechaháicha, tekotevẽ ñaime ñaporoperdona hag̃uáicha. Pórke jaseíramo ñande pochy térã ñandepy'aro ñande rapichándi, ijetu'uvéta ñandéve ñaporoperdona hag̃ua. Pe vidéope ojekuaákuri Nico ha Jeremías peteĩ provléma michĩ'i káusarente ou tuichaiterei oñaprovlema. Mba'érepa? Jeremías oseíkuri ipochy ha ipy'aro iñermánondi. Ñande ñaporoperdonava'erã, Jehová ñaneperdonaháicha avei ñandéve. Pe mokõiha, ani ñapensaiterei la oiko va'ekuére. Proverbios 17, 9-pe he'i umi osegíva imandu'a la oiko va'ekuére, ombyaiha umi oñoamigoitévape jepe. Ha upéva la oiko va'ekue Jeremías ha iñermánore. Ha'ekuéra oúkuri ndojeroviavéi ojuehe. Upévare oñeha'ãva'erã hikuái oĩ hag̃ua py'aguapýpe. Jahecha ha'ekuéra oñemongeta porã hague, ohasa tiémpo oñondive, osẽ predikasiónpe ha upépe raẽ omehora la isituasionkuéra. Pepillápa la oikóva? Pe provléma noñesolusionáikuri peteĩ tesapirĩme. Ohasákuri heta tiémpo oiko porã jey peve hikuái oñondive ha ojerovia jey peve hikuái ojuehe. Ndaikatúi ningo ñaha'arõ peteĩ milágro, péro ñaha'arõ ha ñañeha'ãkuaa omehora peve la situasión. Ojapoháicha peteĩ kokueséro omono'õ hag̃ua la oñemitỹ va'ekue. Ha pe mbohapyha ha iñimportantevéva, ñañembo'e va'erã Jehovápe, jajerure chupe tañanepytyvõ ani hag̃ua ñandepy'aro. Ñanemandu'a Salmo 105, 19 rehe. Jehová ñe'ẽ hína la oipytyvõ va'ekue Josépe oreko hag̃ua umi kualida oipytyvõva chupe ani hag̃ua oñamarga ha ipy'aro. Pe vidéope jahecha haguéicha, Jeremías ohechakuaa oikotevẽha Jehováre ha ha'e oipytyvõ chupe anivéma hag̃ua ipy'aro. Jehová ikatu avei ñanepytyvõ. Sapy'ánte ikatu ijetu'u oĩ jave provléma ñande rogapýpe, péro siémpre jarekóramo enkuénta ñamono'õtaha la ñañotỹva, avei ñaĩrõ ñaporoperdona hag̃uáicha, ñañeha'ãramo oĩ hag̃ua py'aguapy ha jaheka Jehová ajúda, katuete ñasẽ porãta. Ha itiempoitépe, ñande ha ñande rogayguakuéra ikatúta ñamono'õ pe py'aguapy añetetéva. Ermáno Ronald Curzan, oipytyvõva pe Comité de Enseñanza-pe, ojapóta pe ótro diskúrso hérava Máva mávapa umi omono'õ va'ekue py'aguapy? Umi gabaonita. Ymaite guive ko'ag̃aite peve oĩ heta persóna okontregáva Jehovápe. Ko'ãichagua persóna noñeha'ãiete ojapo la Ñandejára oipotáva, síno la ha'ekuéra oipotávante. Ko'ãichagua persóna noipytyvõiete oĩ hag̃ua py'aguapy, pórke ha'ekuéra ndoikói py'aguapýpe Ñandejárandi ni hapichakuérandi. Upéicharõ jepe, ymaiterei guivéma avei oĩ persóna iñumíldeva ha oñeha'ãva ojapo la Jehová omandáva. Ko'ãichagua persóna oñeha'ãmbaite omoĩ hag̃ua py'aguapy. Ha oñeha'ã rupi oiko py'aguapýpe Ñandejára Jehovándi, ko'ã persóna ko'ág̃ama oreko chupe iñamigoitéramo, ha oreko avei la esperánsa amo gotyove oikovévo pára siémpre. Upéicharõ jepe ñarrekonose va'erã avei sapy'ánte ijetu'uha jajapo la Jehová he'íva, térã la he'íva iñorganisasión. Upéva ñarrekonose va'erã pórke sapy'ánte ijetu'u. Ko'ýte ijetu'u oiméramo nañantendéi mba'érepa jajapo va'erã peteĩ mba'e, térã oiméramo nañandegustái voi. Ñamono'õséramo py'aguapy ñaneumílde va'erã. Pe iñumíldeva opensa umi ótro iñimportanteveha chugui, ha ndoikói oñemomba'eguasu ni mba'eve. Pe iñumíldeva ndojapói ha'e ojaposévante, síno ohecha mba'éichapa ikatu oiko py'aguapýpe Ñandejárandi ha hapichándi. Pe iñumíldeva omoĩ py'aguapy. Mba'épa jahupytýta ñañeha'ãmbaitéramo ñaneumílde hag̃ua? Proverbios 22, omombe'u ñandéve upéva. Errespetáramo Jehovápe ha neumílderamo, erekóta rrikésa, oĩta nemomba'éva ha reikovéta. Reikovéta pára siémpre. La Biblia ohechauka porã ymave oĩ hague heta persóna oikóva py'aguapýpe oñeha'ã rupi ojapo la Ñandejára oipotáva. Umíva apytépe oĩ umi gabaonita. Ko puévlo piko ndaha'éi ra'e umi israelita enemígo? Si. Mba'e oipytyvõ ra'e chupekuéra oiko hag̃ua py'aguapýpe Jehovándi ha umi israelítandi? Josué ha umi israelita okrusa rire pe rrío Jordán oike hag̃ua pe Tiérra Prometídape, Jehová omanda chupekuéra ohundipaite hag̃ua umi cananeo oikóvape upépe, umíva apytépe umi gabaonítape. Josué capítulo 9-pe jahecha oñemombe'u hague umi gabaonítape Jehová voi oipotaha oñehundipaite umi oikóvape upe sónape. Ha ohechávo umi israelita ohundiha Jericó ha Hai, opilla hikuái Jehová voi oipytyvõha ipuévlope ko mba'épe. Ha umi gabaonita noñehundiséi. Upévare omondo unos kuánto kuimba'épe umi israelita rendápe. Ha'ekuéra ojapose peteĩ kompromíso ikatu hag̃uáicha oiko hikuái py'aguapýpe Ñandejára Jehovándi ha umi israelítandi. Según Josué 9:11, ha'ekuéra he'i, Roikóta pene rembiguáiramo, pejapóna orendive peteĩ kompromíso. Josué 9:4 he'i porã ñandéve ko'ã kuimba'e iñarandu ha iletrádo hague, pórke ombotavyse hikuái umi israelítape. Ha'ekuéra omonde umi ao ivaipáva, pórke gua'u hikuái oiko mombyryeterei umi israelítagui, péro ha'ekuéra ivesinoiténte hína kuri. Ha upéi umi israelita oroviaite chupekuéra, ombotavyete chupekuéra. Versíkulo 15 he'i ñandéve Josué ojapo hague pe kompromíso ha'ekuéra oipota va'ekue. Ko'ã mba'e oiko kuri Jehová oipotáguinte. Umi gabaonita oñeha'ãnte kuri oiko hag̃ua py'aguapýpe Jehovándi ha ipuévlondi. Péicha ko puévlo ohechauka kuri iñumildetereiha. ha oĩha ojapo hag̃uáicha oimeraẽ mba'e he'íva chupekuéra Jehová térã Josué. Versíkulo 27 he'i Josué omanda hague chupekuéra ombyaty va'erãha hikuái jepe'a ha oguenohẽ va'erãha y pe puévlo kompletoitépe g̃uarã ha pe altárpe g̃uarã. Umi gabaonita apytépe oĩ va'ekue kuimba'e oñorairõkuaáva, péro upéicharõ jepe ovy'áma hikuái la ikatumívare ojapo Jehová rehehápe. Iñe'ẽrendu rupi hikuái ojesalva ha oiko py'aguapýpe. Mba'épa jajapo va'erã jajogua hag̃ua umi gabaonítape? Ñañeha'ãmbaite va'erã jajapo Jehová omandáva guive ñandéve. Algúnope g̃uarã ikatu ijetu'u kóva. Pórke okambia va'erã opensa lája, ojedeha va'erã umi vísiogui ha omboyke va'erã umi júnta vai. Jajoguáta avei umi gabaonítape jaaseptáramo oimehaichagua traváho térã asignasión oñeme'ẽva ñandéve Jehová organisasiónpe. Mba'épa ñaaprende? Ñamono'õséramo py'aguapy, ñaneumílde ha ñaneñe'ẽrenduva'erã. Jahechamína ko'ág̃a peteĩ vidéo ñaaprende hag̃ua mba'éichapa ñandéve voi ou porãta ñaneñe'ẽrendúramo. Pe pandémiango oumi ipukueteve la ropensa va'ekuégui. Umi notísia osẽva katu oñekontradesipa ha upéva ko'ýte orepy'apy. Upéi che ermána operde itraváho ha oúma ndoiko orendie. Entónse roĩ peteĩ ógape Kelly, che, Nicole ha papa. Veinte segundo che ra'y. Ejepohéi va'erã veinte segundo. Aháma che. Bueno. Ha nde tapaboca? Naikotevẽi. Kóina. Kóa ikatu eraha. Ndajamo'ãi ko avavére. Ha upéi, Edu. Nde, amba'apohápe avave ndoipurúi tapaboca. Ha aikuaa ko'ag̃aite pe mboy persónapa oñekontagia? Cero. Ne'ĩrante hína. Ehechámaiko pe último informe del Cuerpo Gobernante, ndovaléi jajedeskuida, ni Ha pa. ko'ág̃a. Aikuaáo. Nda'evaíri ningo la umi ermáno ñandeprotegese. Péro. Péro mba'e? Chérõ g̃uarã ha'ete la oexageraléntoma hikuái. Péro guéno, ndaha'éingo umi ermáno la ojavy va'ekue. Síno che. Una semána upe rire, añentera peteĩ ermáno ore grúpo de predikasionpegua orekoha covid ha oĩha hína hospitálpe. Hi'arive imitã ha ojekuida porã kuri. Ha che katu añembotavýnte aikóvo. Ko'ág̃a ndaha'éi hína tiémpo jajedeskuida hag̃ua. Jasegi va'erã ñañatende. Aníkena jaju ñapensa, Ko vírus ndojapomo'ãi mba'eve ni cherehe ni che famíliare. Añeme'ẽ enkuénta mba'eichaitépa Jehová organisasión ojepy'apy ñanderehe, ha mba'eichaitépa oafekta umi ótrope la adesidíva. Por ehémplo umi persóna ahayhuvévape. Pe pandémia aja añeme'ẽ enkuénta iñimportantetereiha cheumílde ha cheñe'ẽrendu. La verdad que Jehová instrucción oresalva pe pandemia tiémpope. Ha avei orembopy'aguapy. Umi mba'e jahecháva ko vidéope ideprovechoiterei ñandéve ko'ýte ko'ág̃a. Éduicha, ñande avei sapy'ánte tekotevẽta ñakambia'imi la ñapensa lája ha ñamboyke umi mba'e ñandévente ñandegustáva. Péicharõmante ikatúta ñaneñe'ẽrendu Jehovápe ñande py'aite guive Ha avei péicharõmante jajaposéta la he'íva ñandéve pe esklávo de konfiánsa ha iñarandúva. Mba'épa oaprende ra'e Edu? Ñaneumílderamo ha ñaneñe'ẽrendu, japrotehéta ñane famíliape. Péro ndaha'éi voi upéante, síno ñande voi ikatúta javy'a ha ñandepy'aguapy. Mba'épa ñanepytyvõta ñaneñe'ẽrendu hag̃ua ko'ág̃a ha avei amo gotyove? Jahechamína la he'i va'ekue Pablo ápe Efesios capítulo 5-pe, versículo 17. Upéicha rupi anive pendevýro, síno pesegi pehecha mba'épa hína Jehová oipota pejapo. Ko'ápe japilla porã mba'épa la Jehová opensáva. Péro mba'épa oikóta ndajapilláiramo? Térã ijetu'úramo ñandéve jaikuaa hag̃ua mba'épa Jehová oipota jajapo peteĩ situasiónpe. Pablo he'i kuri pesegi pehecha mba'épa hína Jehová oipota pejapo. Mba'éicha jajapóta upéva? Por ehémplo, umi persóna ohekáva óro sapy'ánte ojo'o heta va'erã, pórke posívlemente ndotopamo'ãi mba'eve pe yvy apére reínte. Ha ñande jalee jave la Biblia peichaite jajapo va'erã. Jatopa hag̃ua la óro ku'i jalee ha jajepy'amongeta va'erã. Upéi ñañembo'e Jehovápe ha ñapensa upe ñaaprende va'ekuére. Péicha ikatútama avei ñapensa Jehová voi opensaháicha. Jaikuaa porãramo mba'éichapa Jehová opensa, ndajaikomo'ãi jajapo las kósa ñande ñandegustaháichante, ha avei ifasilvéta ñandéve jajapo hag̃ua umi mba'e he'íva pe Cuerpo Gobernante. Ñañeha'ãmbaiteva'erã ñamoĩ py'aguapy umi gabaonítaicha ha ñañeha'ã jaiko py'aguapýpe Jehovándi ha ermanokuérandi. Ñaneumílderamo ha ñaneñe'ẽrendu Jehovápe, javy'áta ha jaikóta py'aguapýpe pára siémpre. Ko'ág̃a ermáno Kenneth Flodin, oipytyvõva Comité de Enseñánzape, ojapóta ñandéve pe ótro diskúrso. Máva mávapa umi omono'õ va'ekue py'aguapy? Gedeón. Ko diskúrsope ñaanalisáta hína Gedeón ehémplo. Péro mba'épa la ñaaprendéta ñaanalisávo la ojapo va'ekue ha'e? Eñatende porãkena, pórke jahecháta mba'épa jajapokuaa jajoavýrõ ótrondi. Jajoavýramo ótrondi. Péro mba'éichaiko jajoavýta si Jesús he'i va'ekue ñande jajoayhu va'erãha, upéva ha'etaha voi ñane márka. Péro oikosemi jepi. Legálmente ko ñande Jehová siérvo jajoayhu, enterovénte oĩ jajoayhu. Péro ñanemandu'a va'erã enterovéva ñaneimperfektoha. Upéicha rupi lastimósamente avése jajoavy ótrondi. Santiago 3:2 he'i porã voi ñandéve, Enterovéva ningo jajavy heta vése. Ndaha'éi katuete káda día o tódo el tiémpo, péro he'i porã ñandéve jajavýtaha. Por ehémplo álgien he'íramo álgo nañandegustáiva. Térã a lo mehór ñande voi ja'e o jajapo álgo omoñeñandu vaíva ótrope. Ndaha'éingo ñane ñañágui. A lo mehór nañantendeporãinte la oikóva. Ikatúngo oime ñane intensión porã ra'e en realida, ha ñapensa oĩ porãha péro ojejagarra vai ñandehegui. Ha kómo ke ñane intensión porã kuri, ikatu ñanesorprendete mba'éichapa orreaksiona umi ermáno. Péro oikose jepi, ha péicha jave jajapo va'erã ikatumíva entéro ñaĩ hag̃ua py'aguapýpe ermanokuérandi. Ñamoĩramo ñande párte, ikatúta jaiko trankílo pe kongregasiónpe. Jahecha haguéicha pe primer diskúrsope ko sériepe, ojogua peteĩ agrikultór oñemitỹvape, pórke oikuaa orekotaha rresultádo la ojapóva. Upévare ñaanalisáta Gedeón ehémplo, pórke oiméramo ñane provléma hína peteĩ ermánondi, la ha'e ojapo va'ekue ñanepytyvõta jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Gedeón ningo oĩ va'ekue en gérra umi madianita kóntrape. Ha upérõ guare ha'e ojerure kuri umi efraimítape oipytyvõ hag̃ua chupe. Upéva jatopa Jueces óchope. Ha ogana hikuái la gérra, oikoite la ojapo va'ekue. Péro upéi opa rire pe gérra, umi efraimíta ou ipochy Gedeóndi, ha oja'o voi chupe, pórke he'i ha'e ndoavisái hague chupekuéra a tiémpo. Jueces 8:1 he'i. Upéi umi kuimba'e Efraingua he'i Gedeónpe, Mba'ére piko rejapo péicha orerehe? Mba'ére piko ndaoreavisái ra'e rehótarõ guare reñorairõ Madián kóntrape? Péicha ha'ekuéra heta ijarhél chupe. Entéro umi efraimita ha'e kuri soldádo. Así ke la osegi rire ojediskuti hikuái, sapy'aitérõ g̃uarã oñepyrũtama kuri oiko vaipa hikuái. Ha eñeimahinamíntena, la oñorairõ rire oñokóntrape sarambi oikomo'ã. Péro ndoikói upéva, pórke Gedeón opensa porã la he'íva otrankilisa hag̃ua chupekuéra. Emañamína versíkulo 2 ha 3. Péro Gedeón he'i, Añekomparátarõ penderehe, mba'e piko che la ajapóva? Naiporãvéi piko umi parrál hemby va'ekue ha ombyatýva Efraín pe parrál ombyatývagui Abí-Ézer? Ñandejára ningo ontrega peẽme pende pópe umi prínsipe de Madiánpe, umíva hína Oreb ha Zeeb. Ha añekomparátarõ penderehe, mba'e piko che la ajapóva? Péicha he'i rire chupekuéra, oñetrankilisa hikuái. Jahechaháicha kóa ko provléma ensegída voi oñesolusiona. Gedeón opensa porã la he'íta va'ekue ha upéicha rupi upéva upe konversasiónpe voi otrankilisáma umi ótrope. Jahechamína ko'ág̃a peteĩ vidéo, upépe ojekuaáta mba'éichapa peteĩ ermáno opensa porã la he'ívare. Ha upéicha rupi ndoikovaíri ótro ermánondi. Ha peikuaa voíngo mba'éichapa Jehová organisasiónpe oñepresenta jave peteĩ nesesida, la ermanokuéra katuetei orresponde. Oĩ kuri vése hetaiterei ore rembiapo hague, péro upéicharõ jepe heta ermáno ojeofrese omba'apo hag̃ua. Ha hetaitereígui la voluntário, algúno opensáma oñemboykeha chupekuéra. Ha upéi Ramón, mba'eteko? Mba'eteko, Mati. Nde iñenkargádo aja erreparti hag̃ua umi provísta ermanokuérape. Héẽ, si, che ajapo hína upéva. Ajeofresesénte ndéve aipytyvõ hag̃ua de algúna fórma. Ndépa eikuaa angetete roikopa hague. Así ke la koestediarã ndaiporivéima mba'eve. Péro grásia mante la ejeofrese haguére. Héẽ, ma'éna. Ha araka'e pemba'apo jeýta? Che disculpa, Ramón, pe camión osẽpotaitéma hína. Rohenóita upéi. Héẽ, dale, oĩma. Ramón ñoiguapoiterei va'ekue. Ore michĩmínte roikuaa entéro umi mba'e ojapóvagui. Ha omba'apo jave ipy'aite guive ojapo la itraváho. Ha'érõ guare chupe ndoreikotevevéimaha ajúda ndaha'éi la ojagarra porãitereíva chehegui. Chéro g̃uarã oñesilensia hína la nde mikrófono, Ramón. O sea que la ereséa che naimeiha preparado oporopytyvõ hag̃ua? No, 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 ndaha'éi upéva. Roikuaánte ko nde rembiapo hetaiterei ha ha Eremína che, Pablo noromolestaséi. Martínez piko oĩ pende equipo-pe? Sí, pero. Ha Rubén Díaz? Sí, pero Rubén ningo che Upéi ko auxiliar. Mati ikatu explicami. Entonces, nde ipuru nde amigokuérape ha el resto-pe oremboyke? Peẽ piko peimo'ã che ndapillaiha mba'e la oikóva, pe che mboykeha hína. Ramón, Che disculpána. Ambyasyeterei legalmente. Antevéma voi añe'ẽ va'erã kuri nendive. Ndéngo ñatende porãiterei nde sýre, Ramón, ha ndoromesevéima kuri ótro tembiapo jey upéa ári. Péro la verda, ndoroipotái ningo jerriesgaiterei ha upéa káusare eju ekontagia mba'e nde sýpe. Cierto nio, che chepreokupa avei upéva. Oréve guarã ningo Ramón nde sy ha'e peteĩ tesoro ha ndoroipotái ojehu chupe mba'eve. Aikuaa upéva. Ha nde ejehayhu avei. Cierto ko péa Ramón. Nde ningo peteĩ ejemplo. Katuete Jehová ovy'a. Entéro umi mba'e ejapóvare. Taha'e nde sy rehehápe térã ore rehehápe avei. Aagradeseterei ndéve, Mati. Grásia la ere haguére chéve. Péro oĩramo álgo ikatúva ajapo, tamichĩ jepe ra'e óga guive jepe. Ha la verdad Ramón nda'ivaíri hína upéva. Ikatu piko ere oréve mba'éichapa ojejapo. Mokõivéa ikalidaiterei. Péro iñimperfékto hikuái, ha upéicha rupi orekóramo jepe peteĩ situasiónte, káda uno opensa diferénte. Mati ningo iñintensión porã, ha oipytyvõsénte kuri Ramónpe. Ha'e orekónte kuri enkuénta Ramón okuidaha hína isymíre. Péro Ramón katu ipochy hendie, He'i voi katu Máttipe ha'e oelehiha iñamigokuérapente omba'apo hag̃ua ha omboykeha umi ótrope. Péro mba'ére osẽ porã hikuái? Vuéno, primeroite voi, pórke Ramón oñemongetárõ guare Máttindi, ojapo upéva ha'eñoháme, ndaha'éi ótro rovake. Ha mba'éicha oipytyvõ chupekuéra upéva? Vuéno, upéicha rupi, Matti ikatu kuri ohendu Ramónpe ha ontende mba'éichapa ha'e oñeñandu ha opensa. Ajépa iporãite upéva! Mba'épa ñaaprende? Vuéno, nemandu'ápa mba'épa oiko upe rire? Matti ontende Ramónpe, ha upéicha rupi ojediskulpa voi hendive. Ha'e osegi Gedeón ehémplo ha opensa porã la he'ítavare. Upéicha rupi sapy'aitépe osolusiona pe provléma. Una sóla konversasiónpente voi otrankilisáma Ramónpe. Ha mba'éicha ñande jasegikuaa Gedeón ehémplo peichahágui jajúramo jaiko vai peteĩ ermánondi? Ehekamína Segunda Timoteo 2:24. Ha ikatu ñanemandu'a jey upépe umi efraimítare. Ha'ekuéra ou kuri oñorairõ hag̃uáicha voi Gedeón kóntrape. En kualkiér moménto ndoi ombyepotíta chupe hikuái kuri. Péro Gedeón orresponde porã. Upévare jahechamína mba'éichapa apóstol Pablo he'i ñandéve jasegi hag̃ua iñehémplo. Ehekamína Segunda Timoteo 2:24. Upépe he'i péicha, Pórke ñande Ruvicha esklávo ningo natekotevẽi oñorairõ avavéndi, síno tekotevẽ imba'eporã enterovéndi, ikatupyry oporombo'e hag̃ua. Ha he'i ai, Ojejokokuaa ojetrata vai jave chupe. Péango ndaha'éi hína la ifasilpa, péro jajejokokuaáramo ikatúta jaiko py'aguapýpe ótrondi. Ha oiméramo la oiko va'ekue ndaha'éi álgo ñandeperhudikáva voi, a lo mehór opyta porãvéta hína ñambohasa reínte upéva. Péro ikatu ñanemandu'ami jey Ramónre, ha'éngo oñeñandu vai kuri. Ha upéicha rupi Mati oñeha'ãmbaite ontende mba'éichapa ha'e opensa ha oñeñandu. Orrekonose voi katu antevéma voi oñe'ẽ va'erã hague hendie. Ha ojapo rupi upéicha, ikatu oiko hikuái py'aguapýpe. Ajaikoite la Gedeón ehémplo. Ha'e ningo ohechaukáma va'ekue voi peteĩ kualida ñane tiémpope ñande kristiáno jahechauka va'erã avei. Filipenses 2:3 he'i voi ñaneumílde ha ñapensa va'erãha umi ótro tuichaveha ñandehegui. Nemandu'ápa la he'i va'ekuére Gedeón? Ha'e dos vése oĩ he'i, Mba'éiko che la ajapóva añekomparátarõ penderehe? Ha'e iñumílde kuri, ha upéicha rupi otrankilisa umi efraimítape. Mba'épa ñaaprende? Iñimportanteterei ha jajediskulpa pe persónandi. Lomímonte oiméramo jepe ñapensa ñande ndajarekói hague la kúlpa. Ikatu avei ñañembo'e hese, jaguerohory umi ikualida ha ñaneamávle pe persónandi. Ha tekotevẽrõ ñañemongeta hendie ndovaléi ñande arhél, síno ñanderory va'erã. Ajéngo ekapadete arã la kualkiér provléma jaguerekóva oñondie sapy'aitépe oñesolusiona. Péro káda situasiónko idiferénte, jareko avei ñande lája ha ikatu pe provléma ijetu'u de ótro, upévare ndasiémpre oiko upéva. Péro jajedesidíkena káda uno ñamoĩtaha la ñande párte. Ha jajapóramo upéva, ñaimekuaa segúro jaikótaha py'aguapýpe ótrondi. Ha ndépa eikuaa? Enkánto ningo la péicha jaiko oñondive trankílo ermanokuérandi. Ko'ág̃a ñane ermáno Robert Luccioni, oipytyvõva pe Comité de Publicaciónpe opresentáta pe ótro diskúrso hérava, Máva mávapa umi omono'õ va'ekue py'aguapy? Abigail. Sapy'ánte ijetu'u jaiko hag̃ua py'aguapýpe, pórke ñaneimperfékto ha heta provléma jareko upéva ári. Ha ndajarekóiramo jepe provléma, lomímonte ñañeha'ã va'erã. Péro ijetu'uve hína jaiko hag̃ua py'aguapýpe oiméramo peteĩnte la oñeha'ãva. Ja'e chupe kongregasiónpe térã ñane famíliape, peteĩva oñeha'ãramo oiko hag̃ua py'aguapýpe ha pe ótro nahániri. Por ehémplo ikatu ñane amígo oĩva kongregasiónpe oreko hína peteĩ provléma ótro ermánondi. Péro ha'e ndojapói mba'eve oiko porã jey hag̃ua hikuái, térã peteĩ famíliape, pe tembirekópe ijetu'úta oiko hag̃ua py'aguapýpe. La iména noñeha'ãiramo avei oiko hag̃ua py'aguapýpe. Mba'épa ñanepytyvõta? Abigail ehémplo oñemombe'úva ñandéve la Bíbliape ikatu ñanepytyvõ. Pehekamína sapy'aite Primera de Samuel, capítulo 25-pe oñeñe'ẽ ñande Abigail rehe ha iména Nabal rehe. Versículo 3-pe he'i Nabal ijarhél ha oporotrata vaíha. Versículo 25-pe Abigail he'i hese naimba'erechakuaáiha. Versículo 17-pe peteĩ personál he'i hese ndovaleiha mba'everã ha ndaikatuiha ni oñeñe'ẽ hendive. Jaleévo ko'ã mba'e oje'éva hese, nañanesorprendeiete jaikuaávo mba'éichapa otrata David siervokuérape. Upévare David oñevengase. Mba'épa nde rejapóne ko situasiónpe reiko hag̃ua py'aguapýpe? Mba'épa ojapo ra'e Abigail? Ñapensamína primerorã mba'épa ikatúkuri ojapo. Ha'e ikatúkuri oñembotavyete ha okirirĩ. Nabal oiméne heta ombohasa asy ra'e Abigaílpe. Upévare Abigail ikatúntekuri oheja David oho chupe, ojapo hag̃ua ojaposéa. Térã ikatúkuri oho David rendápe ha oempeorave hag̃ua la situasión, omombe'u chupe mba'eichagua persónapa Nabal ha mba'éicha omaltrata anga chupe. Ojapo rire ko'ã mba'e, vaicha ou porãtava Abigaílpe, péro ha'e ndojapói péicha. Abigail ndaikatuvéimakuri okambia la Nabal ojapo va'ekue. Péro si ikatúkuri ojapo la ikatumíva ani hag̃ua ivaive la situasión. Jahechamína mba'épa ha'e he'i ra'e Davídpe, jaleéramo Primera de Samuel 25, versíkulo 27 guive 31 peve. Che karai, eme'ẽna umi nde soldadokuérape ko'ã rregálo nde esklavami oguerúva ndéve. Karai, cheperdonána por favór. Jehová katuete nevendesíta ha ne familiakuéra ogovernáta heta tiémpore. Pórke ndéngo che karai reñorairõ Jehová rehehápe, ha mba'evete ivaíva nderejapói reikove aja. Oĩ jave ndepersegíva ha ndejukaséva Jehová ndeprotehéta. Oñeñongatuháicha peteĩ mba'e hepy ha iporãva peteĩ mba'yrúpe, péicha avei Ñandejára oñangarekóta nderehe. Péro ne enemigokuérape, Ñandejára opoíta mombyry peteĩ ita ojepoiháicha óndape. Ha Jehová okumpli vove entéro umi mba'e opromete va'ekue ndéve ha nemoĩ vove regoverna hag̃ua Israélpe, ne konsiénsia nandejopymo'ãi pórke nderejukái hénte inoséntepe, ni nereñevengái. Che karai, nemandu'ákena cherehe ág̃a Jehová nevendesi vove. Mba'épa ojapo Abigail? Oraha peteĩ rregálo, oñesũ David renondépe ha oñerresponsavilisa la iména ojapo va'ekuére. Ha oñe'ẽvo chupe, omomandu'a chupe Jehováre. Abigail otrankilisa Davídpe, pono ivaive la situasión. Ha'e omoĩ py'aguapy. Upearã ndorekói va'erã kuri enkuénta la chupe okonveníva, síno la okonvenítava Jehovápe. Ha upéva ndaha'éi jepi la ifasilpáva. Ojapo rupi péicha, oñeha'ãmbaite rupi omoĩ hag̃ua py'aguapy, ha'e omono'õ py'aguapy. Mba'éichapa ñanepytyvõ Abigail ehémplo? Mba'érepa iporãta jajapóramo ha'éicha? Upéva ñaaprendéta jahecha rire ko vidéo. Upéi pe situasión ou kuri ivaive ha upérõ roñeha'ãve va'erã roĩ hag̃ua py'aguapýpe. Siérto péa Tim. Péro nde siémpre orepytyvõ roime hag̃ua unído. Vuéno, upéva aaprende che kostílla pehẽnguégui. Clara oipytyvõkuaaiterei ermanokuérape oĩ hag̃ua unído. Por ehémplo, hústo pe pandémia mboyve, mokõi prekursóra iprovléma kuri. Betty iguapaiterei va'ekue predikasiónpe, ha'e ikyre'ỹ ha ipy'aguasu. Elena katu peteĩ ermána iñexperiénsiava, ombo'ekuaaiterei ha isakrifikáda. Péro la verda ke ndaha'éi va'ekue hikuái la oñamigaite. Eimbáma. Trankilopánte hína. Si, Bétinteko hína. Ha'éko ipahápe peteĩ prekursóra gua'úntema. Ni ndojekuaái predikasiónpe. Chéverõ g̃uarã ojagarráva'erã en sério pe predikasión. Ha'éngo oĩ pe predikasión metropolitánape Si, si, aikuaángo, ha LDC-pe avei aja. Oikytĩ madéra. Hierro. La verdad que pila memete. Ñandéko péicha akue anteve. Che ndaha'éi akue Betty-cha. La verdad que no. Nde ehasa jey akue chupe. Añeha'ãramo jepe ndaikatúi akue rohupyty. Todo el día epredika. Che mandu'a. Jahamiarã che auto pytã'íme. Elena, añetéko ha'e ndéve. Betty chemomandu'aiterei nderehe. Bueno, mokõivéare, pero veinte año atrás. Ha'éngo oñeha'ãmbaite hína. Ha hetáma ojesakrifika Jehová rehehápe. Ndéicha avei. Ñañembyaty'arã peteĩ vuéltape, los trevéa, eikuaamie hag̃ua chupe. Pe ótra semánape ainvita mokõivépe che rógape. Ha upe guive amáske ojokuaave hikuái, ojogueraha porãve. Peteĩ proverbio he'i voi, Umi iñarandúva he'íva ha'ete peteĩ pohã ñanemongueráva, ha upéva ojapómi akue Clara. Ale, pesẽma tokápe. Upéi derrepénte ou okambia ore situasión ha oremoingepaite hikuái kárselpe. Upérõ añeha'ã asegi che rembireko ehémplo ikatu hag̃uáicha enterovéva roĩ unído. Ha Jehová orepytyvõ roime hag̃ua upéicha. Mba'épa ojapo ra'e ko ermána? Ha mba'épa ndojapói ra'e? Ha'e ikatúkuri oheja Elena topensa la opensaséva Bétire. Total ndaha'éi iprovléma. Térã ikatúkuri ha'e ombyaive la kavaraity oapojávo la Elena he'íva, térã oñepyrũrõ ha'e avei oñe'ẽ vai Bétire. Péro ha'e ndojapói upéva. Clara oikose rupi py'aguapýpe oipytyvõ iñamígape okambia hag̃ua opensa lája. Upéicha rupi pe kongregasión kompletoite omono'õ avei py'aguapy. Upéva peteĩ mba'e apóstol Pablo voi oexplika va'ekue Romanos capítulo 12 versículo 18-pe. Jaleemína upéva. Romanos 12, 18 he'i, Pejapókena entéro mba'e ikatúva peiko hag̃ua py'aguapýpe pende rapichakuérandi. Pejapókena entéro mba'e ikatúva. Ántema ñañeha'ã va'erã jaiko py'aguapýpe, ivaieterei mboyve peteĩ provléma. Upéva ou porãta enterovévape. Ñamoĩta peteĩ ehémplo ñantende hag̃ua upéva. Por ehémplo, mba'épa rejapóta nde rógape rehecháramo tata? Eñohẽtapa hese kerosén? Nahániri, pya'éko eñeha'ãta embogue. Pórke la ndereñeha'ãiramo pya'e porã, okorréta la tata ha nde róga okaipáta. Ha mba'épa jajapóta oĩramo peteĩ provléma ikatúva ombyai pe py'aguapy? Pya'e voi ñañeha'ã va'erã ñasolusiona. Pórke mba'épa oikóta jahejáramo pe provléma okakuaa? Ombyaíta pe py'aguapy, pe py'aguapy oĩva kongregasiónpe ha ñane famíliape. Mba'épa upéicharõ enterovéva ikatu jajapo jaiko hag̃ua py'aguapýpe? Abigail omoĩ ñandéve peteĩ ehémplo iporãva. Ha'e opensákuri mba'épa ikatu ojapo, ha upéi pya'e oku'e. Ha'e ndopytái ojeku'akónte upépe. Síno oho oñe'ẽ Davídpe trankílo porã. Ha oñeha'ãmbaite ani hag̃ua ivaive la situasión. Ñande ikatu avei upéicha. Ha ikatu avei jajapo hetave mba'e. Ikatu jalee la Bíbliape térã ñane puvlikasionkuérape mba'éichapa umi ótro osolusiona umi provléma orekóva. Ha ikatu avei ñañe'ẽ ansianokuérandi. Jaikuaa porã ningo ko'ã mba'e ikatuha ijetu'ueteve oiméramo oiko hína ñande rogapýpe, oiko haguéicha Abigail-re. Upéva ijetu'u hína. Péro upéicha jave, eñekonsentrántekena umi mba'e porã ojapóvare ne rembiayhu, ha ani epensaiterei umi mba'e vai ha'e ojapóvare. Jajapórõ péichapa oñesolusionátama la provléma. Jahekami jeýna Romanos 12:18. Pépe he'i péicha, Pejapókena entéro mba'e ikatúva. Sapy'ánte ñañeha'ãmbaitéramo jepe noñesolusionái umi provléma jarekóva. Péro péicha jave, jajapónte la ikatumíva ha la hembýva jahejántema Jehová pópe. Ñañeha'ãmbaitékena jaiko hag̃ua py'aguapýpe ko'ág̃a. Jajepokuaámakena jajapo upéva. Taha'e kongregasiónpe térã ñande rogapýpe. Ñañeha'ãramo ñamoĩ hag̃ua py'aguapy, ñamono'õta py'aguapy umi ótro ndokolaboráiramo jepe. Péicha, jaikóta py'aguapýpe Jehovándi ha ñande voi ñandepy'aguapýta jajapo haguére iporãva. Ha avei, ág̃a amo gotyove, oĩramo oikotevẽva ñambopy'aguapy chupe, ñande ikatútama jajapo upéva. Ermáno William Malenfant oipytyvõva pe Comité de Enseñánzape, ko'ág̃a ojapóta pe diskúrso hérava Mavamávapa umi omono'õva'ekue py'aguapy? Mefibóset. Ñande ningo ñaneimperfékto. Ha nañandegustáiramo jepe, ndaikatúi ñakambia upéva. Ha enterovéva ñaneimperfékto rupi ikatu hína heta vése jajavy. Ha upéicha rupi ikatu hína ojejapo ñanderehe peteĩ inhustísia. Ermanokuéra apytépe jepe. Ha ñambyasýramo jepe, ikatu sapy'ánte oĩ otakýva ñanderehe térã ñanembotavýva. Jahechamína mba'épa oiko va'ekue rréi David tiémpope. Upérõ guare oiko kuri peteĩ inhustísia ivaietereíva. Oĩ kuri peteĩ kuimba'e hérava Zibá. Ha ha'e otaky peteĩ kuimba'e héravare Mefibóset. Upévare ñaanalisamína mba'épa ojapo upérõ Mefibóset. Pe iñehémplo ningo tuichaiterei ñanepytyvõta ha péicha ñamono'õta py'aguapy. Ñanemandu'a va'erã Mefibóset ha'eha Jonatán ra'y ha ijavuélo ha'e va'ekue Saúl. Ha Jonatán ha Saúl omano rire, David ome'ẽmbaite jey Mefibósetpe umi yvy opertenese va'ekue ijavuélo Saúlpe. Upévare David ojerure Zibápe oñangareko hag̃ua entéro umi yvy oñeme'ẽ va'ekuére Mefibósetpe. Tiémpo riremi, David osẽmante okañy Jerusaléngui, pórke upépe oĩ oñemoĩva hese. Ha Zibá osẽ avei ojetopa hag̃ua Davídndi. Upémarõ David oporandu Zibápe mba'érepa Mefibóset ndoúi avei hendápe. Upépe Zibá otaky Mefibósetre. Ha'e he'i Mefibóset opytánte hague Jerusalénpe oipotaitereígui oñenombra chupe rréi ogoverna hag̃ua ijavuéloicha. Ñambyasýramo jepe, David orovia voi chupe. Ha la Mefibóset yvy ome'ẽmbaite Zibápe. Tiémpo riremi, Mefibóset ojetopa Davídndi, ha upépe omombe'upaite chupe mba'érepa ha'e ndohóikuri hendápe Zibándi. Ha omombe'u chupe Zibá tuicha ijapu hague. Ha David ohendúvo upéva opilla la oikóva. Upévare ha'e odesidi Mefibóset ha Zibá oñemboja'ova'erãha pe yvýre. Mefibóset ikatúkuri ipochy térã ikatúkuri oñevenga. Péro ha'e ndojapói upéva. Upéva rangue ha'e oñeha'ã oiko py'aguapýpe hapichándi. Ha ohejánte oiko hese pe inhustísia. Jahechamína la Mefibóset he'iva'ekue rréi Davídpe. Upéva oĩ Segundo de Samuel capítulo 19, versículo 30-pe. Upépe ningo he'i, Upémarõ Mefibóset he'i pe rréipe, Che ruvicha, topytapánte Zibápe g̃uarã pe yvy, pórke che ja avy'áma nde reju jey haguére nde rógape. Mefibóset nopensái va'ekue ijehénte, síno ha'e ovy'ave David ou jeýma haguére ikatu hag̃uáicha ogoverna. Jahechamína ko'ág̃a peteĩ vidéo. Pépe jahecháta mba'épa ojapo peteĩ ermáno ohasárõ guare peteĩ inhustísia. Péro avei jahecháta mba'épa ko ermáno ojapo omono'õ hag̃ua py'aguapy. Davídpe ningo ore roikuaa kuri kárselpe. La verda ke heta mba'e ahecha kuri amba'apo aja de guárdia. Péro núnka ndahecháiva peẽicha ipy'aguapýva. Imbaretéramo jepe umi kadéna de prisión, ñande jareko peteĩ mba'e imbaretevéva upévagui. Péro ñañeha'ãkuri ñaime hag̃ua unído. Aja Felipe. La verdad que sí. Peteĩ vuéltape Oiko kuri peteĩ malentendido. Ha upéi opa peteĩ provléma ivaivévape. Che narreaksionaporãi kuri. Ha amáske añedefende, ambyaiverei la situasión. Péro ermanokuéra, kóago ndaha'éi siérto. Peteĩ malentendídonteko. Peẽngo pechekuaa. Naimo'ãiete kuri la péicha opataha. Bueno, jarekove peteĩ anuncio. Hermano Felipe Cáceres ndaha'evéima anciano. Péicha ñamohu'ã ñande reunión. Poinvita peñembo'y hag̃ua. Ijetu'ueterei kuri umi mése ohasáva. Péro upéi ojeaklara unas kuánta kósa. Ha che aimo'ã kuri añenombra jeýtama hague ansiáno. Péro ndoikói upéva. Felipe! Naentendéi mba'érepa. Eha'arõmína sapy'aite. Apyta che pochy, añeamarga. Anína péicha. Chejehénte apensa, mba'éichapa che añeñandu, mba'épa la che amereséva. Ha'ete álgo nopermitíriva ahecha mba'épa la Jehová omereséva. Upe moméntope aikotevẽterei Jehováre. Alee umi rreláto oñe'ẽva Jehová siervokuérare, umi ohasa va'ekuére inhustísia térã malentendído ha osegi ifiél hikuái. Ko'ã mba'e ningo tuichaiterei chekonsola. Chepytyvõ añeme'ẽ hag̃ua enkuénta ñaime haguérente voi Jehová organisasiónpe ha'emaha tuichaiterei priviléhio. Aime py'aguapýpe che ermanokuérandi, iñimportanteve hína taha'e ha'éva priviléhiogui. Ndachepy'aguapýi rire, ndaikatumo'ãi kuri agueropu'aka pe situasión oútava. Mba'eteko la nde artritis hína? Ndereipotáipa nde secretariorã? Baruc ha'e haguéicha Jeremías secretario. Ndaikuaái mba'épa ajapóne ne rehe'ỹ. Káda uno iporãta ñañeporandúrõ. Mba'épa ñaaprende Mefibósetgui ha mba'éichapa jasegikuaa pe iñehémplo? Ñapensamína, ikatu peichahágui oĩ oñe'ẽ vaíva ñanderehe térã ñandetrata vaíva. Upéicha jave, naiporãvemo'ãi piko ñambohasa reínterõ upéva ha ani ñambotuicha pe provléma? Primera de Pedro 4:8 ñanemokyre'ỹ upearã. Pehekamína upe téxto ha jaleemi. Primera de Pedro 4:8-pe he'i, Pejoayhu va'erã pende py'aite guive. Ha upéi he'i mba'épa jahupytýta japorohayhúramo. Pórke pe oporohayhúva siémpre oĩ operdona hag̃uáicha hapichápe. Upévare jajapóramo ko téxto he'íva ha japorohayhu, japoroperdonáta ha ñambohasa reíta umi mba'e ojejapóva ñanderehe. Péro, mba'e oikóta ojejapóramo nderehe peteĩ inhustísia ivaietereíva? Por ehémplo, pe vidéo jahecha va'ekuépe, pe ermáno oñandu ojejapo hague hese peteĩ inhustísia ojepe'árõ guare chugui la ipriviléhio. Upéi ojeaklara kuri algúnas kósa, ha ha'e oimo'ã kuri oñenombra jeytaha chupe ansiáno. Péro jahecha haguéicha upéva ndoikói kuri. Upévare ha'e ipochy, oñeamarga, ha umi ótro ansiánondi jepe opyta vai ha ipochy. Péro ipy'aguapy jey hag̃ua, ha'e oheka la Bíbliape umi Ñandejára siérvo ifiélva ehémplo, ha umíva oipytyvõ chupe. Avei oñembo'e Jehovápe oipytyvõmi hag̃ua chupe. Pe ermáno ohechakuaa iñimportanteha ojejokokuaa ha ohejava'erãha Jehová ogia chupe. Upéicha rupi ha'e ikatúmakuri opyta trankílo ha ikatúma oĩ py'aguapýpe umi ótro ermánondi. Ñanemandu'ami jeýna la David he'iva'ekuére Mefibóset ha Zibápe. David he'iva'ekue chupekuéra oñomboja'ova'erãha pe yvýre, ha upévango iñinhústo. Pórke pe provléma oiko Zibá káusare, ha ndaha'éi Mefibóset. Péicharamo jepe, jahecharamoiterei mba'éichapa Mefibóset ohechauka umi kualida iporãva. Pór ehémplo, ha'e nopensái va'ekue ijehénte, síno ha'e oha'arõkuaa ha upéicha rupi ha'e noñevengái kuri. Jaleemína ko'ág̃a Segundo de Samuel, capítulo 19, versículo 25 guive 28 peve. Segundo de Samuel 19, 25 guive 28 peve. Jahechamína mba'épa oikóra'e. Mefibóset og̃uahẽvo Jerusalénpe, pe rréi rendápe, pe rréi he'i chupe, Mba'ére piko nderehóira'e chendive? Mefibóset he'i, Che ruvicha, nde reikuaaháicha che ndaikatúi aguata porã. Upévare ajerure ojeprepara hag̃ua chéve che rymba vúrro, ikatu hag̃uáicha aha nendive. Péro che siérvo tuichaiterei chembotavy. Ha ha'e ou ne rendápe oñe'ẽvaipa cherehe. Péro che aikuaa che ruvicha nde nearanduha peteĩ ánhel iñaranduháicha. Upévare ejapónte pe repensáva oĩ porãha. Nde reipota rire ningo ikatúta kuri rehundipaite che famíliape. Péro upéva rangue nderepermiti chéve nde siérvope aju aguapy umi ótrondi nde mesápe. Ha akaru nendive. Upéicharõ, mba'e piko che arreklamáta ndéve mba'eve? Ajépa ningo jahecharamoite mba'éichapa Mefibóset ijagradesído va'ekue. Ha'e ovy'a umi mba'e orekóvare, upévare ipy'aguapy ha nda'ipy'arói. Upéicharõ, ikatu hína oĩ otakýva ñanderehe térã ñanembotavýva. Péicha jave, ikatu jajapo la Jesús he'i va'ekue Mateo 18, 15 al 17-pe. Péro ikatu oime jajapóma ko téxto he'íva, péro noñesolusionái gueteri la provléma. Péicha jave jadesidi va'erã mba'épa jajapóta. Ñambohasareítapa la oikóva térãpa ñambotuicháta pe provléma ha jaipe'áta py'aguapy. Oĩ jave provléma ndaikatúiva ñasolusiona, jahejánte va'erã Jehová pópe. Ha'e ningo oikuaa porãiterei la oikóva, ha itiempoitépe oñenkargáta oñesolusiona hag̃ua pe inhustísia ojejapóva. Upévare ermanokuéra, ñañeha'ãmbaitékena ani hag̃ua ñandepy'aro avavéndi. Pórke pe py'aro ojapo vaíta ñanderehe. Upéva rangue ñaporoperdonáramo katu Jehová ñaneperdonáta. Péva nde'iséi pe ojejapóva ñanderehe oĩ porãha, térã ndaha'eihague la ivaietereíva. Síno upéva rangue ñañeha'ãnte Mefibóset ojapohaguéicha oĩ hag̃ua py'aguapy ha ani hag̃ua ñandepy'aro. Katuete reñemoag̃uivéta Jehováre rejapóramo la he'íva Salmo 55, 22. Emoĩ Jehová pópe umi mba'e ndepy'apýva ha ha'e katuete nepytyvõta ha ndohejamo'ãi pe iñe'ẽrendúva ho'a. Ha katuete oñekumplíta la he'íva Romanos 15, 13-pe. Upépe he'i Jehová omoenyhẽtaha ñane korasõ vy'a ha py'aguapýgui, pórke ñande jajerovia hese. Ko'ág̃a ermáno Joel Delinger oipytyvõva pe Comité de Servicio-pe, ojapóta pe sigiénte diskúrso ko seriepegua. Máva mávapa umi omono'õ va'ekue py'aguapy? Pablo ha Bernabé. Mba'éichapa ansianokuéra ikatu ojogueraha porã? Oiméramo nde ansiáno, oikómapa nderehe la eikovai'imi ótro ansiánondi? Ikatu oime pejoja'o ra'e, térã pejodiskuti, ha upéicha mbeguekatúpe opa ohóvo la pene amista. Sapy'ánte ñapensa ansianokuéra ndojapomo'ãiha péicha, péro ñanemandu'a va'erã umi ansianokuéra iñimperfektoha avei. Umi ansianokuéra ningo idiferénte ojohegui, upévare ndahasýi oiko hag̃ua ko'ãicha mba'e. Ha noñesolusionáiramo pya'e la provléma, pe py'aguapy oĩva opaitéta. Ko diskúrsope ñañe'ẽta Pablo ha Bernabére, mokõi ansiáno ymaguare omono'õva'ekue py'aguapy. Mba'éichapa iñehemplokuéra ikatu oipytyvõ enterovéape, umíva apytépe peẽ ansianokuérape, peiko hag̃ua py'aguapýpe oñondive? Pehekamína Hechos capítulo 15. Jaleéta versículo 36 guive 39 peve. Jaleévo, eñeha'ãmína epilla mba'épa ra'e la provléma oreko va'ekue hikuái. Hechos capítulo 15, versículo 36 guive he'i. Unos kuánto día rire Pablo he'i Bernabépe, Jaha jeýpy javisita umi ermanokuéra oĩvape umi siuda jaikuaauka haguépe Jehová ñe'ẽ. Jahecha hag̃ua mba'éichapa oĩ hikuái. Bernabé katu oguerahase katuete hendivekuéra Juánpe, oñehenóiva avei Marcos. Péro Pablo ndoguerahaséi chupe. Oheja rei haguére chupekuéra Panfíliape, ha ndohói hendivekuéra opredika. Upévare tuicha oiko vai ha ojesepara hikuái. Bernabé ogueraha hendive Márcospe ha oho peteĩ várkope Chíprepe. Mba'épa oiko ra'e? Ko'ã mokõi ansiáno oiko vai, pórke peteĩva orahase Márcospe hendive ha pe ótro katu nahániri. Ndaivaíri ningo ja'e ñande rapichápe nañandegustaiha la ijidéa. Por ehémplo, pe versíkulo 7-pe he'i umi ansiáno ha apostolkuéra heta oñe'ẽ hague odesidi hag̃ua peteĩ mba'e, péro ndoikovaíri hikuái. Péro ko kásope, mba'épa oiko ra'e? Pehekamína pe versíkulo 39. Oikoite va'erãmo'ã he'i rire pépe, Upéi Pablo ha Bernabé oñembo'e ha oiko porã jey oñondive. Péro no, ha'ekuéra tekotevẽrõ guare odesidi peteĩ mba'e, tuicha oiko vai ha ojesepara hikuái. Ajépa ñambyasyete! Upévare peteĩ tiémpore ndojoguerahaporãvéi hikuái. Péro upéva peteĩ tiémporente. Jaleévo la Biblia, japilláta upéi ha'ekuéra oiko porã jeýma hague. Upe riremínte Pablo oskrivi umi Gálataspe, ha upépe Pablo omombe'u mba'épa ha'e ha Bernabé ojapókuri oñondive, ha ha'e naimandu'aiete oiko vai hague hikuái. Avei, Pablo oskrivírõ guare umi Colosénsespe ha Timotéope, ha'e oñe'ẽ porã kuri Márcosre. Segunda Timotéope ha'e he'i va'ekue voi, Eguerúna nendive Márcospe, pórke ha'e tuichaiterei chepytyvõta aservi hag̃ua Ñandejárape. Ko'ã mba'ére ja'ekuaa Pablo ha Bernabé oiko porã jey hague oñondive. Ñapensamíntena che ermanokuéra, mba'épa oipytyvõ ra'e chupekuéra? Ha'éta peẽme. Yma Pablo ha Bernabé oiko vai mboyve, ha'ekuéra heta mba'éma ojapo kuri oñondive. Heta áñore ha'ekuéra oiko py'aguapýpe oñondive ha peteĩ ñe'ẽme. Pablo ha Bernabé ningo oñoamigoite va'ekue. Upévare oiko vai'imíramo jepe, upéi kon el tiémpo oiko porã jeýma oñondive. Mba'épa ñande ñaaprendekuaa? Ko vidéo rupive jahecháta mba'éichapa peteĩ ansiáno omono'õ py'aguapy. Péro ndaha'éi ningo upévante. Felipe ndoikuaái kuri Tim ha che apenaiténtema roñe'ẽha ojupe. La verdad que no. Rotrata va'erã kuri upéva. Roñemongeta porã va'erã kuri. Péro tárdema roku'e. Carlos, jahecha jey va'erã upéva. Chéverõ g̃uarã oñeanalisa jey va'erã Felipe nombramiento. Ndeikuaa porã ha'e ndaha'eiha la Ja oje'eháicha. Tim. Nañe'ẽsevéima hese. Aikuaa voi ha'eha ne amigo. Ha pe cuerpo de anciano Che odesidíma amigo? ke ha'e Che nokalifikaveimaha. amigo ere? Mboy áño piko oĩ ñanendive? Entéro ansianokuéra ñaime kuri de akuérdo Felipe ndaha'evéimaha Pórke ansiáno. nde represiona chupekuéra. Mba'ére? Ko múndope oĩ hetaiterei mba'e ñanepresionáva, ha kongregasiónpe nañaikotevẽi Nde piko peteĩ en peichagua. sério ñe'ẽ che hína péicha? Desastrete kuri upérõ. Tuicha roiko vai. Ro'emi ojupe ro'e'ỹ'arã entéro. Upe rire mokõivévante noromaneha porãiete kuri la situasión. roarreglámante arã kuri la ore provléma. Ijetu'úramo jepe roñemongeta upévare. Ha Jehová orepytyvõ roiko porã jey hag̃ua ha roime jey hag̃ua py'aguapýpe. Ko'ytevéntema ijetu'úta kuri pe kárselpe ndoroikoporãirire. Amo ipahápe rodesidi roĩ aja ore séldape, romombe'upaitetaha Felípepe la oiko va'ekue. Anichéne. Peiméiko preparado. Japurahéi atu. Hetaite mba'e Jehová nembopy'aguapy. Nde nderedudái Jehová ndeajudaha, ha'e ne amígo tee. Epensa reĩha paraísope ha nde py'aguapy. Mba'épa upéicharõ ñande ansianokuéra ikatu ñaaprende? Mba'éichapa ikatu jasegi Pablo ha Bernabé ehémplo? Uno. Ñande ansianokuéra tekotevẽ jajapo la Biblia he'íva jajogueraha porã hag̃ua ótrondi. Pe vidéope jahecha Carlos ha Tim ojotrata vaieterei hague. Tim oho Cárlope, ha Carlos nokirirĩi avei chugui. Tim he'i voi, Ro'e'ỹ'arã entéro ro'emi ojupe. Péro oikopa rire upéva, mba'e iporãvapa ojapo ra'e ko'ã mokõi ansiáno? Ojapo la Biblia he'íva oiko hag̃ua py'aguapýpe. Pór ehémplo, según Santiago 3:17, ñañeha'ãva'erã ñandepy'aguapy ha ani ñañemohatã ñande ja'évapente. Peteĩ ñemañaha oñe'ẽva ko téxtore, he'i va'ekue péicha ansianokuérape. Ansianokuéra umíldemente he'i va'erã la opensáva, ha py'aguapýpe porãnte ohendu la oje'éva chupe. Oñemohatã rangue ha'e he'ívapente. Pe oikoséva py'aguapýpe orekóta enkuénta la iñermáno he'íva. Nokontreáiramo la Biblia he'íva, posívlemente pe ermáno opensáva ndaivaíri hína. Umi aréma oservíva ansiánoramo kongregasiónpe, ohechakuaa iñimportanteveha jaiko py'aguapýpe jajapo rangue ñande jaipotávante. Siertoiténgo upéa. Mba'épa upéicharõ ñaaprende? Ñande ansianokuéra jajapóramo la Biblia he'íva jajogueraha porã hag̃ua ótrondi, ndajaikovaimo'ãi ñande rapichándi, opensa diferénteramo jepe ñandehegui. Pe segundo mba'e ñaaprendéva jatopa Romanos 12, versíkulo 10-pe. Espíritu sánto rupive, Pablo oskrivi va'ekue la he'íva Romanos 12, 10-pe. Pehechaukákena pejoayhuha. Pende py'aite guive oñoermáno teéicha. Peẽ ningo púntape pehechauka va'erã pemomba'eha pende rapichápe. Ansianokuéra, ko'ág̃a ijetu'ueterei mboyve la situasión, jajapo va'erã ko téxtope he'íva. Ñañeha'ã va'erã amás día jajoayhuve hag̃ua. Upearã, ñañe'ẽ porã va'erã umi ótro ansiánore ótro renondépe ha ñande rogapýpe. Ñañeha'ãmbaite va'erã avei ani ñañe'ẽ vai umi ótro ansiánore oikóramo algún provlema'i. Ñanepytyvõta avei ñanemandu'áramo umi kualida porã orekóvare umi ótro ansiáno ha mba'emba'émapa jajapo oñondive. Pe vidéope jahecha Tim ha Carlos osegi hague Pablo ha Bernabé ehémplo, upévare omono'õ hikuái py'aguapy. Ijetu'úramo jepe, ojapo la Biblia he'íva ha oiko jey py'aguapýpe. Carlos og̃uahẽrõ guare Tim rógape, opukavy asy chupe, ha oraha chupe peteĩ tórta amalisia. Upéi oñemongeta oñondive, ha osegi hikuái oñoamigoite, kárselpe jepe. Upéva ohechauka mokõivéva oñeha'ã hague ojoayhu oñoermánoicha. Ñande ansianokuéra, jajapókena avei ha'ekuéraicha. Pya'ékena ñasolusiona umi provlema'i jarekóva. Jajapóramo péicha, ñamono'õta py'aguapy. Ha ñamoĩta ehémplo porã ermanokuérape, ojapo haguéicha Pablo ha Bernabé. Ko'ág̃a ermáno Stephen Lett oĩva pe Cuerpo Gobernántepe ojapóta pe último diskúrso hérava Máva mávapa umi omono'õva'ekue py'aguapy? Hénte ko'ag̃agua. Oiko jave peteĩ inhustísia, mba'éichapa oñeñandu umi hénte ohechávo upéva? Ipochyeterei ha osolusionase la oikóva. Ha mba'épa ojapo upearã? Oñentremete jepi hikuái polítikape, pórke ha'ekuéra opensa péicha opataha pe korrupsión ha umi inhustísia. Péro umi testígo de Jehová noñentremetéi polítikape ha noñeha'ãi osolusiona umi provléma oĩva ko múndope. Ha mba'éreiko upéva? Pórke la Biblia rupive ha'ekuéra oaprendéma ko'ã provléma oĩva osegitanteha voi péicha. Eclesiastés 1:15-pe he'i voi, Peteĩ mba'e ikarẽma guive ndaikatuvéima emboderécho jey. Ko Satanás múndo ningo ivaipaitéma. Ha'ete voi peteĩ yvyramáta ikarẽ vaipaitéva ha ndaikatumo'ãvéimava ñamboderécho jey. Ñande jaservíva Jehovápe jaikuaa porã jaipuru reitaha la ñane tiémpo ñasolusiona hag̃ua umi provléma Jehová he'ímava noñesolusionamo'ãiha. Avei, ñande jaservíva Jehovápe jaikuaáma mba'éichapa ko'ág̃ama voi ikatu jaiko py'aguapýpe. Jahechamína sapy'aite mokõi ermáno ko'ag̃agua experiénsia. Kon el tiémpo ha'ekuéra oúkuri oaprende mba'éichapa Jehová opensa. Ñañe'ẽta Egidio Nahabria rehe ha Frede Brun rehe. Ñañe'ẽmiraẽna Egidio rehe. Ha'e onaseva'ekue Timor Orientálpe ha imitãme heta ohasa asy pe gérra káusare. Heta ivesíno okañy ha ojejuka, ha ha'e okyhyje avei omanórõ g̃uarã. Heta áño upe rire ha'e ova ótro siudápe ha oike universidápe. Upépe ha'e otopa heta persóna ohasa va'ekue avei la ha'e ohasáva. Upéi oike peteĩ grúpo oñeha'ãvape osolusiona umi mba'e vai oikóva protésta rupive. Heta vése oñemanifesta va'ekue hikuái. Péro la majoría la iprotestakuéra opa vai. Algúno oñelastima vai ha oĩ voi omanóva. Upéi, peteĩ ipariénte oñepyrũ ostudia la Biblia, ha ha'e oñepyrũma avei ostudia. Upéi ha'e he'i, Añepyrũvo astudia, pya'e voi ahechakuaákuri. Ymave núnka avave ndohechakuái hague ra'e che rayhuha. Ndaha'éiramo jepe la che pinta porãmbáva ha ndaikóiramo jepe umi Testígoicha, ha'ekuéra lomímonte che rayhu. Pya'e voi ha'e ojebautisákuri ha ojapo iprekursorádo. Ha upépe ha'e oñepyrũ ovy'a pórke ko'ág̃a si oipytyvõma la héntepe. Opakuetévo la iñexperiénsia, ha'e he'i, Ymángo che aiko che pochyháre ha avave ndacherayhúi va'ekue. Péro hasypeve ko'ág̃a Jehová rupive oĩma la cherayhúva ha aikóma py'aguapýpe. Ñañe'ẽmína ko'ág̃a Fred rehe. Ha'e imitãme oñeñandu vaieterei va'ekue, pórke ohecha ijerére mba'éichapa oiko gérra, oĩ ndocha'éiva ojuehe ha ojojukáva. Péro ndaha'éi ko'ã mba'énte la omoñeñandu vaíva chupe. Pórke ha'e ohecha mba'éichapa umi líder rrelihióso oapoja ko'ã gérra ha avei omokyre'ỹ hikuái umi oñorairõtavape. Upéi 1955-pe ha'e oho peteĩ aty guasúpe, ha upe aty guasu rire ha'e oasepta peteĩ estúdio bíblico. Ostudiávo la Biblia oaprende hetaiterei mba'e, péro oĩ peteĩ mba'e oaprende va'ekue ha osorprendeterei chupe. Upérõ ha'e oaprende mávapa Babilonia Guasu, pe oñeñe'ẽva hese Apocalipsis 17 ha 18-pe. Upépe ha'e opilla Babilonia Guasu ha'eha entéro rrelihión fálsa oĩva ko múndope. Avei osorprende chupe la he'íva Apocalipsis 18:24. Upépe he'i ko siudápe, péa hína Babilonia Guasúpe, ojetopa entéro umi ojejuka va'ekue ko yvy ape ári ruguy. Pépe ha'e opilla umi rrelihión oĩva ko múndope ndoguerumo'ãiha voínte la py'aguapy. Pórke ha'ekuéra voi oiko vaipa ha oho gerrahápe. Péro ha'e opilla umi testígo de Jehová idiferenteha. Ha'ekuéra ojotrata oñoermanoitéicha ha ojapo hikuái la Jesús omanda va'ekue. Upéi Frede pya'eterei oprogresa. Ha'e ojevautisa, ojapo iprekursorádo ha oho pe kláse número 50 de Galaádpe. Upéi ha'e oho oservi Guatemálape. Ha chupe oñembo'e haguéicha avei, ha'e avei omombe'úma la héntepe máguipa ou pe py'aguapy. Mba'épa ñaaprende Frede ha Egidio experiénsiagui? Heta mba'e, péro ñaanalisamíta mbohapy. Primero, ñande ndaikatumo'ãi ñasolusiona umi provléma ha inhustísia oĩva ko múndope, taha'e ñañentremetéramo jepe polítikape térã jaikéramo peteĩ grúpope. Ko ja'éva hína chemomandu'a peteĩ ehémplore. Peteĩ jey omoĩ va'ekue peteĩ ermáno. Ja'e chupe reipe'aha la ñandu renimbo, péro nderejukái la ñandu. Mba'épa oikóta upéicharõ? Nde reipe'áta ha ha'e ojapopa jeýta. Mávapepa upéicharõ orrepresenta hína pe ñandu? Satanáspe. Ha'e ikáusarengo oĩ la hetaite provléma ha inhustísia. Ha ha'e oikove aja entéro, ivaíta la situasión. Ñande ndaikatúi ñañemoĩ Satanás rehe, ha'éngo imbareteve. Upévare la ohundítava chupe imbareteve hína ñandehegui. Ñandejára Rréino rupive añoite oñesolusionáta la provlemakuéra. Pórke Ñandejára Rréino oipe'áta la ñandu renimbo ha ohundíta avei la ñandu. Mba'e ótra kósapa ñaaprende ra'e? Ñanemandu'a va'erã umi manifestasión sapy'ánte opa vaiha, ha upéva noipytyvõi oĩ hag̃ua py'aguapy. Péro péapa la jaipotáva? Nahániri, enterovéante jaikose py'aguapýpe. Tercero, ñande ndajajoguái umi rrelihión oĩvape ko múndope, pórke ñande jaikose py'aguapýpe enterovetéandi. Upévare ñande nañañentremetéi ni michĩmi umi gérra oikóvape Satanás múndope. Péa chemomandu'a la ohasa va'ekuére peteĩ ermáno. Predikasiónpe peteĩ kuñakarai osẽ he'i chupe, Che memby omano ikatu hag̃uáicha nde eiko trankílo. Mba'éreiko nde nereñorairõi ne retãre avei? Ha pe ermáno osẽ he'i chupe, Ambyasyetéiko omano haguére ndehegui la ne memby. Péro ikatu aasegura ndéve ndaha'eihague peteĩ testígo de Jehová la ojukáva ne membýpe. Ndaikuaáingo ndépa ikatu avei ere péicha la ne rrelihiónre, péro che si ikatu. Pe kuñakarai katólika kuri. Upévare ha'e ndaikatúikuri oasegura mba'eve. Siémpre ñanemandu'a va'erã ko'ã mbohapy mba'e ñaaprende va'ekuére ko estedía. Ko'ág̃a añe'ẽse umi invitádo ohechávape hína ko prográma. Oiméramo nde ndaha'éiti testígo de Jehová, ro'ese ndéve rovy'aitereítaha restudiáramo orendive la Biblia. Péicha ejapóramo, ndete voi rehechakuaáta ke rehayhúramo nde rapichakuérape, ko'ág̃ama voi revy'áta ha rejogueraha porãta hendivekuéra. Jesús he'i porã va'ekue voi umi kristiáno tee ojoayhuva'erãha. Jahechamína upéva Juan 13:35-pe. Peẽ pejoayhúramo, entéro umi hénte oikuaáta peẽ ha'eha che disípulo. Invitadokuéra peiméva, peñeha'ãmína peẽte voi pehechakuaa hag̃ua ojoayhúpa añete umi testígo de Jehová. Ko'ág̃a añe'ẽse umi ha'émavape testígo de Jehová. Peñeha'ãkena amás día pehayhuve hag̃ua entéro ermáno oĩvape ko múndo tuichakuére. Ha ikatu hag̃uáicha rehechauka rehayhuha ne ermanokuérape, neñentremeteieteva'erã polítikape ni oimeraẽ provléma oĩvape ko múndope. Ha ñande Rréi voi upéicha ojapo va'ekue. Juan 17:14-pe Jesús he'i idisipulokuérare, Ha'ekuéra ndoikói umi hénte ko mundopegua oikoháicha, ha che avei ndaikói umi hénte ko mundopegua oikoháicha. Taha'e jepe ra'e predikasiónpe térã oimeraẽ ótro lugárpe, ñande jahechaukava'erã ndajajehe'aiha ko múndore ha nañañentremeteiha polítikare. Oĩramo he'íva tekotevẽha ojepe'a térã oñekambia peteĩ léi, anínte nde reñentremete umívare. Ha ndovaléi avei ejopy ótrope opensa hag̃ua ndéicha. Avei ñañatendeva'erã siémpre umi mba'e jahechávare télepe térã Internétpe. Umíva oafekta hína ñapensa lája. Sapy'ánte ko umi notísiape noñemombe'uporãvéima umi mba'e oiko hagueichaite. pórke upe omombe'úva omoingéma avei chupe la ha'e opensáva. Ha umi mba'e oikéva ñane akãme, ikatúma hína oafekta umi mba'e ja'éva ha jajapóva. Nemandu'ákena, nde siémpre rehechaukáramo rehayhuha nde rapichápe, ikatu hína eipytyvõ ótrope oñemoag̃uise hag̃ua Jehováre. Upéicharõ, mba'épa ñaaprende ra'e ko série de diskúrsope? Ñamombe'úta jahávo ko'ág̃a mba'e mba'épa ñaaprende ra'e káda diskúrsogui. Primeroite voi, José ha iñermanokuéra. Mba'épa ñaaprende? Jaiko hag̃ua py'aguapýpe ndajapytãiva'erã ñandepy'aro umi ótrondi. Segundo, umi gabaonita. Ha'ekuéra iñumílde ha ojapo Jehová volunta. Oiméramo jepe upéva ndaha'éi la opyta porãmbáva chupekuéra. Tercero, Gedeón. Ani hag̃ua peteĩ situasión ivaive, erénte va'erã nde rapichápe umi mba'e okalma ha otrankilisátava chupe. Cuarto, Abigail. Ejapókena la ikatúva guive oĩ hag̃ua py'aguapy, ha upéi ehejántema Jehová pópe. Cincoha, Mefibóset. Esakrifikánte va'erã oimeraẽ mba'e ani hag̃ua oñembyai pe py'aguapy oĩva kongregasiónpe. Ha ñanemandu'a va'erã avei ótra kósare, ñadefende Jehovápe ha ñamopotĩ héra, iñimportantetereive hína. Péva iñimportanteve hína la oje'évagui ñanderehe. Eĩkena esakrifika hag̃uáicha oimeraẽ mba'e ojeiko hag̃ua py'aguapýpe kongregasiónpe. Ha seiha hénte ko'ag̃agua. Eservíkena Ñandejára ome'ẽvape py'aguapy. Péicha nde avei reikóta py'aguapýpe. Ajépa ko serie de discúrsope ñaaprende hetaiterei mba'e porã jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Ñañeha'ãmbaitékena jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Ha mba'épa jahupytýta upe rire? Jaikuaa hag̃ua upéva, jahechamíta ko'ág̃a peteĩ vidéo ha'éva pe último ko seriepegua. Oĩve peteĩ historia ñamombe'u hag̃ua. Che nañeme'ẽi kuri en cuenta. Péro la Biblia ombo'éva opokóma che korasõre. Peẽ penediferentete voi, ha nantendéi va'ekue mba'érepa. Peẽngo prisionéro kuri, péro peiko pérupi ku pende lívrerõguáicha. Ojepoi rire pendehegui, añeme'ẽ enkuénta Ñandejára oĩha penendive. Aikuaase mba'éicha rupípa upéva. Felipe chepytyvõ kuri aikuaa hag̃ua. Peẽ peikuaáta pe añetegua, ha pe añetegua ome'ẽta peẽme liverta. Felipe chemokyre'ỹ asegi hag̃ua umi enseñánsa oĩva la Bíbliape. Ñepyrũrã cheforsa kuri. Desástre ningo oiko opárupi. Ha upéicharõ jepe ñaime arã py'aguapýpe ha ñaha'arõ Ñandejára Rréino. Ijetu'ueterei kuri che upéva. Péro Jehová chepytyvõ. Ha avei ko'ã persóna ipy'aporãitéva. Upéicha rupínte ajevautisa jepe kuri pe jehasa asy guasu mboyve. José, roĩ aja kárselpe, umi mba'e nde ehasa va'ekue eĩrõ guare kárselpe, mba'éichapa Jehová siémpre okuida nderehe? Oremokyre'ỹeterei enterovéape. Chemandu'a peteĩ vuéltape Carlos he'írõ guare, Mba'eichaitéte ere ra'e? Ág̃a nde peteĩ diápe entéro ñañembyatýta Joséndi ha upépe jaagradeséta chupe. Pa ko'ápe ñaimemba. La verdad que che la agradece va'erã peẽme. Cada uno pende historia opokoiterei cherehe. Bueno, peẽ peikuaáma heta mba'e chehegui, péro oĩ piko alguna kósa, algún detalle peikuaasevéva? Si roikuaase, Heta mba'e voi katu. Eñe'ẽmína oréve Egíptore. Mba'eichakue faraón. Ha umi mba'e esoña va'ekue, emombe'u mante arã oréve umíva. La verdad ke oĩ heta mba'e peikuaaséva ra'e, ha oĩ heta detalle amombe'uséva peẽme. Péro grásia a Jehová ñande jareko la tiémpo, hetánte avei. Iporãitépa pe vidéo! Ñañeha'ãmbaitéramo jaiko py'aguapýpe, jajesalváta ñande ha avei umi ñanerendúva. Ko série de diskúrso jahechava'ekue ko'angete ñanembo'e peteĩ mba'e iñimportantetereíva. Jahechamína upéva Gálatas capítulo 6 versículo 7-pe. Entéro mba'e oñotỹva peteĩ persóna, upéva avei omono'õta. Ñañotỹramo tomate semílla, osẽta ñandéve tomáte ha la jaiko hag̃ua py'aguapýpengo upeichaiténte avei, pórke ñañeha'ãramo oĩ hag̃ua py'aguapy, jaikóta py'aguapýpe. Péro sapy'ánte, ohasa raẽmante va'erã la tiémpo jahecha hag̃ua la rresultádo porã. Péro siémpre ñañeha'ãmbaitéramo, ñande voi jaikóta py'aguapýpe, ñaĩta py'aguapýpe ótrondi ha la iñimportantevéva ñaĩta py'aguapýpe Jehovándi. Ha amo gotove katu jaikótama pára siémpre py'aguapýpe. Ha mba'evetéma nañanekevrantamo'ãvéi. Ko'ág̃ama voi ñañeha'ãramo jaiko py'aguapýpe, amo gotyove ikatúta jaiko py'aguapýpe pára siémpre. Iporãitereítango jahupytýramo upéva. Ajépa? Ko'ág̃ama voi reñeha'ãramo, amo gotyove reikóta py'aguapýpe pára siémpre. Grásiamante ermanokuéra la pende diskúrso porãitére. Añetehápe hetaiterei mba'e roaprende chugui. Ha ko'ág̃ama voi rosegise ko'ã ehémplo ikatu hag̃uáicha upéi romono'õ pe py'aguapy. Japurahimína ko'ág̃a pe kántiko 28. Jaiko Jehová amígoramo. Kántiko 28. Rome'ẽ la bienvenida enterove oasepta va'ekuépe guive peteĩ invitasión ohecha hag̃ua ko asambléa. Ñande ningo jaiko peteĩ múndo ijetu'uhápe jatopa hag̃ua umi amígo teete. Péro ikatu piko ñañemoag̃ui Ñandejárare ha oiko chugui ñane amígo? Ha oiméramo ikatu, mba'épa jajapo va'erã jahupyty hag̃ua upéva? Ko'ág̃a ñane ermáno Kenneth Cook, oservíva pe Cuerpo Gobernántepe ombohováita ñandéve ko porandu. Mba'éichapa ikatu oiko ndehegui Ñandejára amígo? Ikatu piko añete oiko ndehegui Ñandejára amígo? Oiméramo núnka nereñeporandúiva upéva, epensamíntena. Ko'ág̃a rupi oĩ heta hénte ohechakuaáva ikatuha jaiko Ñandejára amígoramo. Ha'ekuéra ko'ág̃ama voi ovy'a ha ikatúma oiko py'aguapýpe. Ha avei oreko esperánsa ikatutaha amo gotyove oiko pára siémpre. Oiméramo nde avei reikose upéicha, ejapysaka porãkena ko diskúrsore. Iñimportánte ejapysaka porã, pórke hetaiterei hénte ko'ág̃a rupi, núnka noñeporandúiva ikatúnepa oiko chugui Ñandejára amígo. Péro mba'érepa iñimportantete ñapensa pe pregúntare? Oĩ ningo heta mba'e. Oĩngo opensáva núnka ndaikatumo'ãiha oikuaa Ñandejárape. Ótro katu opensa ha'e ndoexistiriha térã noñeinteresaiha ñanderehe. Ótro katu he'i Ñandejára iñañaitereiha ha iñexihentetereiha. Ha algúno he'i ñamano rire Ñandejára ñanemondoha peteĩ lugárpe ñandekastiga hag̃ua. Ndépa reñemoag̃uiséta péicha Ñandejárare? Nahaniriete, ajépa? Ko múndope ningo oiko hetaiterei mba'e vai. Upévare algúno opensa Ñandejára oiméne hag̃ua omanóma térã ndoexistiriha voi. Ha algúno persóna katu ojapo rupi hetaiterei mba'e vai opensa núnka ndaikatumo'ãiha oiko Ñandejára amígoramo. Ndépa repensáma va'ekue upéicha algúna ves? Eñatende porãmína ko diskúrsore, pórke ñaanalisáta cuatro mba'e ohechauka porãva ikatuha jaiko Ñandejára amígoramo. Mba'e mba'épa ñaanalisáta? Uno, mba'eichaite pevépa ñandeafekta pe pekádo? Dos, jahecháta Ñandejára ojapopaitéma hague la tekotevẽva ikatu hag̃uáicha oñemoag̃ui hese umi iñe'ẽrendúva. Tres, mba'e mba'épa jajapo va'erã jaiko hag̃ua Ñandejára amígoramo pára siémpre? Ha cuatro, mba'épa jajapo va'erã jaiko hag̃ua py'aguapýpe ko'ág̃a ha avei amo gotyove? Mba'éreiko ikatu ja'e pe pekádo ñanemomombyryha Ñandejáragui? Mba'épa peẽ pepensa? Ñandejárango perfékto. Ha'e ipotĩeterei voi, ndaipóri ótro ha'eichagua, ha ha'e núnka ndojavýi. Ha'e núnka ndopekái, upévare ndaipóri ohupyty va'erã chupe. Ni peteĩ persóna oĩva ko yvy ape ári ndaikatúi ipotĩ ha'eichaite. Upévare ndaipóri avei ñande apytépe ni peteĩ ojavy'ỹva. Enterovéa jajavy. Enterovetéa ñande ñaneimperfékto. Upéicha rupi hetáma oĩ osufríva ko múndope ymaite guive. Pe pekádo ha'ete peteĩ murálla guasu oĩva ñane renondépe ha ñandeseparáva Ñandejáragui. Ko'ã mba'e ja'éva oñemombe'u Isaías 59, 2-pe. Jaleemína upéa pe primera párte. Peẽ voi peñemomombyry Ñandejáragui pejapóvo ivaíva, peẽ pepeka ha ha'e oñemolómo pendehegui. Peẽ voi peñemomombyry Ñandejáragui pejapóvo ivaíva he'i ápe. Ñandejára nañandeapói va'ekue peicharãicha, ndaha'éi ikúlpare la ñande pekadór. Adán ha Eva ñepyrũrã perfékto kuri. Péro ha'ekuéra imalagradesído, opensa ijehénte ha upéi omboykéma Ñandejárape. Péicha Adán ha Évagui oikóma Ñandejára kontrário, pórke opeka hikuái. Upéi Adán ombohasa pe pekádo ha ñemano entéro ifamiliarépe. Ko'ã mba'e ja'éva hína, jatopa Romanos capítulo 5 versículo 12-pe. Ko'ápe Pablo oexplika mba'érepa entéro ñanaséma pekadór Ha mba'érepa amo ipahápe ñamano? Romanos 5:12-pe he'i péicha, Peteĩ kuimba'e rupive pe pekádo oike ko múndope, ha pe ñemano oike pekádo rupive. Upéicha pe ñemano ohupyty entéro persónape pórke enterovéva opeka. Pe ñemano ohupyty enterovépe. Pe pekádo ha'ete peteĩ mba'asy ojagarráva enterove persónape. Ha la ojagarrávape guive si o si ojuka. Pablo he'i voi ñandéve, Pe ñemano ohupyty enterovépe, pórke enterovéva opeka. Ñandejeheguirei rei ndaikatúi jajesalva pe pekádogui. Ha'ete ja'áva peteĩ póso pypukúpe ha ndaikatúi ñasẽ chugui. Péro upéva nde'iséi nañanepohãvéimaha. Algúno persóna ningo ha'e Ñandejára enemígo. Péro oĩ avei persóna ha'éva Jehová amígo. Por ehémplo, la Biblia oñe'ẽvo Abrahánre, Santiago capítulo 2 versículo 23-pe he'i, Abrahán ojerovia Jehováre, ha upévare oje'e hese ihustoha, ha upéicha rupi oñehenói chupe Jehová amígo. Abrahán iñimperféktonte akue avei ñandéicha, péro oje'e hese ha'eha Jehová amígo. Mba'épa ojapo ra'e Ñandejára, ñande imperfékto ñañeamiga hag̃ua hese? Ja'éma haguéicha, pe pekádo ha'ete peteĩ murálla oĩva ñane renondépe, péro Ñandejára ojapóma la tekotevẽva guive pe murálla ojei hag̃ua ha ñañemoag̃ui hag̃ua hese. Mba'éicha ojapo upéva? La Biblia omombe'u ñandéve Ñandejára voi oipotaha jaikuaa chupe ha hi'ãiterei chupe jaiko py'aguapýpe hendie. Hechos capítulo 17 versículo 27 he'i voi, Ñandejára oipotaha jaheka chupe ñande py'aite guive. Péicha jajapóramo, jatopáta hese, pórke ha'e noĩri voi mombyry ñandehegui. Péro ndaha'éi upéante. Ñandejára ome'ẽ Ita'ýra ñanderehehápe, ikatu hag̃uáicha oñeperdona ñande pekadokuéra. Ajépa ñanderayhuete Ñandejára! Ndaipóri ótro peichaite ñanderayhu va'erã ko múndope. Pehekamína ko'ág̃a Primera de Juan 4:10. Jaleévo ko téxto, jajepy'amongetamína mba'eichaitépa Ñandejára ñanderayhu, pórke ha'e voi ojapopaite la tekotevẽva, ikatu hag̃uáicha ñande ñañemoag̃ui hese. Ko'ápe he'i, Pe mborayhu nde'iséi ñande jahayhu hague Ñandejárape, síno ha'e la ñanderayhu va'ekue ha ombou Ita'ýrape oñeme'ẽ hag̃ua sakrifísioramo ñande pekadokuérare, jaiko porã jey hag̃ua hendive. Mba'e he'i ápe? Ñandejára ñanderayhu rupi ombou Ita'ýrape omano hag̃ua. Péva peteĩ sakrifísio ojeofreséva omo'ã hag̃ua ñande pekádo. Ha'ete la ñande pekádo ojetapáva ótra kósape. Mba'eichaitépa upéa? Jesús ojesakrifika va'ekue orrekupera hag̃ua la Adán operde va'ekue opekárõ guare. Adán ningo perfékto va'ekue, péro opekávo Ñandejára kóntrape oiko chugui imperfékto, ha upéva káusare omerese omano. Ha upéva ñanderupytypaite avei ñandéve pórke ñande ifamiliare. Upéva káusare Ñandejára ndaikatúi oñemoag̃ui ñanderehe. Péro Jesús ojesakrifika ñaneguenohẽ hag̃ua ko provlémagui. Isakrifísio rupive ikatu oñeme'ẽ jey ñandéve la Adán operde va'ekue. Tuichaiterei sakrifísio la Jehová ojapóva ñanderehehápe. Ojekuaa porãiterei mba'eichaitépa Ñandejára oipota jaikuaa chupe ha ñañemoag̃ui hese. Ha jaagradeseva'erã Ñandejárape ñande py'aite guive ojapo haguére péicha. Ha'e ombohapepaitéma ñandéve ñañemoag̃ui hag̃ua hese. Ñanderehéma odepende ko'ág̃a. Mba'e jajapova'erã? Uno, ñaneumildeva'erã, pórke upéicharõ añoite jahechakuaáta ñaikotevẽha Ñandejára ñandeporiahuvereko, ha jahechakuaáramo upéva ñandeagradesídota hendie. Péro jajapo hag̃ua ko'ã mba'e, Hechos 3:19 he'i ñañearrepentiva'erãha ha jajevy pe tape vaígui. Ñandejára ñandeporiahuvereko hag̃ua ñakambiava'erã ñapensa lája ha ñañearrepenti umi mba'e jajapo va'ekuére. Ha jajevy hag̃ua tape vaígui ndajajapovéimava'erã umi mba'e ndogustáiva Ñandejárape. Ha'e oipota enterovéa ñañemoag̃ui hese. Ñandejára nomboykéi avavetévape, síno ha'e oiporiahuvereko ha ohayhu enterovéape. Ha'e ombohapepaitéma ñandéve, ñanderehéntema odepende ñañemoag̃ui hese. Péro upearã ñandeagradesído va'erã ha ñaneumílde. Avei jajerovia va'erã Jesúsre ha jajapo ha'e he'íva. Ñandejára oipotaiterei jasegi Ita'ýra ehémplo. Péro mba'eichaite pevépa? Juan capítulo 14 versículo 6-pe Jesús voi he'i, Che hína pe tape, pe añetegua ha pe oporomoingovéva. Che rupive añoite ikatu oñeg̃uahẽ pe Túa rendápe. Pepilla? Jaiko hag̃ua Ñandejára amígoramo, jasegímante va'erã Ita'ýra Jesús ehémplo. Aje'i jahecháma mba'éichapa pe pekádo ñanemomombyry Ñandejáragui. Upéi katu jahecha Ñandejára ojapopaitéma hague la tekotevẽva, ikatu hag̃uáicha ñañemoag̃ui hese ha jaiko iñamígoramo. Péro mba'épa exactamente jajapo va'erã oiko hag̃ua ñandehegui Ñandejára amígo? Ha upéva la ñaanalisátava ko'ág̃a sapy'aite. Jahekamína ko'ág̃a la he'íva Santiago capítulo 4, versículo 8. Oiméramo ereko nde Biblia, aipotaite ningo rehekami Santiago 4, 8. Jaleévo jahávo, jahecháta mba'épa jajapova'erã ñande ñañemoag̃ui hag̃ua Ñandejárare, ha mba'épa ojapóta ha'e ohechávo upéva. Ápe he'i, Peñemoag̃uíkena Ñandejárare, ha ha'e oñemoag̃uíta penderehe. Peñemopotĩkena peẽ pekadór pene rembiapo vaígui, ha peẽ pendepy'amokõiva katu pemopotĩ pene korasõ. Ko téxtope primeroite he'i peñemoag̃uíkena Ñandejárare. Ha eñemoag̃uíramo hese, mba'épa ha'e ojapóta? Ha'e oñemoag̃uíta nderehe. Péro mba'épa ñande jajapove va'erã jahechauka hag̃ua ñañemoag̃uiseha Jehováre? Upearã jahejaite va'erã ñane rembiapo vai ha jajapo pe ha'e he'íva. Ha upéva ikatu hína ñandeforsa. Péro tuicha ñanepytyvõta jaikuaáramo mba'épa ha'e oipota jajapo, jahechakuaa upéva ha'eha la iporãvéva ha ñañeha'ãmbaite jajapo la ha'e oipotáva. Upéva jajapo va'erã jaipotágui ha'e ñandeguerohory ha jaipotágui chupe ñane amigorã. Mba'éichapa ikatu oiko Ñandejáragui ne amigoite? Upearã eku'ẽ va'erã ha eñeha'ãmbaite ndejehe. Upéva lo mímo ke ñañeha'ãva ñamongakuaa peteĩ plánta. Peteĩ plánta okakuaa hag̃ua ñañeha'ãmante va'erã hese, ndokakuaamo'ãi ha'eño rei. Ha peichaiténte avei hína ñañeamigaséramo Ñandejárare. Ñañeamiga hag̃ua Ñandejárare ñañeha'ãva'erã jastudia la Biblia. Péicha jaikuaa porãvéta Ñandejárape. Por ehémplo, jaikuaáta Ñandejára heraha Jehová. Ha jajapotaháicha peteĩ ñane amigoiténdi, jaipuruva'erã la héra ñañe'ẽ jave chupe. Ñañeha'ãramo ñande py'aite guive ñañemoag̃ui Ñandejárare, oikóta la he'íva Santiago 4:8-pe, Ñandejára oñemoag̃uíta ñanderehe. Ha ha'e núnka ndohejái iñamigokuérape. Ha Juan 17:3-pe katu he'i jaikuaa porãrõ Ñandejárape, ikatutaha jaiko pára siémpre. Ajépa hetaite mba'e porã ikatu ohupyty umi oñamigáva Ñandejárare. Oréngo roipotaiterei nde reiko Ñandejára amígoramo. Upévare roipota reasepta pe estúdio bíblico gratiete roofreséva ore testígo de Jehová. Upearã roiporu pe puvlikasión Jaikóta vy'ápe pára siémpre! Kóa ha'e hína upéa. Peteĩ testígo de Jehová ikatu ome'ẽ ndéve peteĩ koichagua térã nepytyvõ emboguejy hag̃ua. Por ehémplo, umi leksión héra, Mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ? La Biblia ome'ẽ ñandéve esperánsa. Ha ikatúpa rejerovia la Bíbliare? Roipotaiterei ningo restudia ko'ã mba'e. Péicha reikuaáta mba'éichapa Ñandejára oipota remomba'eguasu chupe. Upéicharõ, mba'e mba'épa jajapo va'erã oiko hag̃ua ñandehegui Ñandejára amígo? Primeroite voi jastudia meme va'erã Ñandejára Ñe'ẽ. Péva jajapóramo, Jesús he'i voi jaikotaha pára siémpre. Ha segundo, jaikuaa ha jaipuru va'erã Ñandejára réra. Péro oĩve hína cuatro kósa ikatúva avei ojapo umi oñeamigaséva Ñandejárare. Umíva hína, jasegi Ñandejára ehémplo, ñamboyke umi mba'e ndogustáiva Ñandejárape, Eheka ne amigorã umi ohayhúva avei Ñandejárape ha anive ejehe'a umi nopenaséivare Ñandejára he'ívare. Ko'ã mba'e ja'e va'ekue ningo ifasileterei ñantende hag̃ua. Por ehémplo, pe he'íva jajehe'a va'erãha umi ohayhúvare Ñandejárape ha ndajajehe'ái va'erãha umi ndojaposéivare Ñandejára he'íva. Ñantende porã mba'érepa ko'ã mba'e jajapo va'erã. Peteĩ plánta okakuaa hag̃ua ndaha'éi jarregánteva, síno ñamoĩ va'erã chupe peteĩ lugár okakuaa porãtahápe. Upéicha avei, ñande ñañeamigáramo umi ohayhúvare Ñandejárape, tuichaiterei ojapo porãta ñanderehe. Ja'e avei kuri jasegi va'erãha Ñandejára ehémplo. Mba'éichaiko ñande imperfékto jajapóta upéva? Upearã ñaanalisáta mokõi kualida porã orekóva Ñandejára ha mba'éichapa ikatu ñaha'anga chupe. Primero ñañe'ẽta pe mborayhúre. Ikatu hag̃uáicha japorohayhu Ñandejára oporohayhuháicha, ikatu jajapo la Jesús ñanembo'e akue. Por ehémplo, Jesús he'i akue jajapo va'erãha umi ótro rehehápe la ñande jaipotáva ojejapo ñanderehehápe. Ñantende la Jesús he'ise va'ekue, péro ikatu ijetu'u jajapo hag̃ua. Péro peteĩ persóna oikoséramo añete Ñandejára amígoramo, ojapóta la tekotevẽva guive upearã. Ikatu hag̃uáicha jahayhu la héntepe Ñandejáraicha, ñañeha'ã va'erã ñapensa ha'éicha. Upearã ñañemoĩ va'erã umi ótro persóna lugárpe, ñantende hag̃ua mba'épa oipy'apy chupe ha mba'épa oiméne la ombosufríva chupe. Algúno ikatu oime osufri hína pórke hasy térã ijedáma. Ha ótro ikatu oime osufri pórke oñembyasyeterei térã ojepy'apy. Naenterovévai ningo jahasa el mísmo provléma. Por ehémplo, peteĩ mitãrusúpe térã mitãkuñáme ikatu hína ijetu'u ontende hag̃ua la ohasáva umi ijedáva, upearã opensámante va'erã hese. Oimérõ reĩ ko situasiónpe, mba'éichapa ikatu resegi Ñandejára ehémplo? Rehechauka hag̃ua rehayhuha pe persónape, iporãta rejapysaka porãramo hese ha eñeha'ã entende chupe, péicha ikatúta hína resegi porã Ñandejára ehémplo. Umi oñeamigase añetéva Ñandejárare, ikyre'ỹta voi oporohayhu hag̃ua ha'éicha, ha oñeha'ãta oipytyvõ umi ótrope. Ha mba'éichapa ikatu avei jasegi Ñandejára ehémplo, ñanemba'eporãvo ha'éicha? Jaiko hag̃ua Ñandejára amígoramo, iñimportanteterei ñanemba'eporã. Ha heta mba'e ikatu avei ñaaprende Jesúsgui. Por ehémplo, Jesús he'i Ñandejára imba'eporãha umi imalagradesído ha iñañávandi. Jesús omomba'e va'ekue ko kualida porã orekóva Itúa, upévare oñeha'ã avei imba'eporã ha'éicha. Mba'éicha Jesús ojapo va'ekue upéva? Ojapo mboyve térã he'i mboyve álgo, Jesús opensáma va'ekue mba'éichapa upéva omoñeñandúta la héntepe. Por ehémplo, peteĩ jey, peteĩ pekadóra oñemoag̃ui Jesúsre ha hesaýpe omohe'õ Jesús py ha iñakãranguépe omokã. Jesús ohechakuaa hese ha'e oñarrepentiha, ha oikuaa pe kuña oñeñanduvaietereitaha omosẽ mba'éramo chupe upégui. Itúa ojapoháicha, Jesús oñeha'ã ohecha umi kualida porã orekóva ko kuña. Upévare ofelisita chupe la ojapóvare ha operdona chupe ipekadokuéra. Jesús ojapo haguéicha, mba'éichapa ñande ikatu ñanemba'eporã Ñandejáraicha? Upearã iporãta ñanemba'eporãramo enterovetéandi. Pe imba'eporãva ningo oikuaa porã mba'épa ojapóta káda situasiónpe ha oñeha'ãmbaite ani hag̃ua omoñeñandu vai hapichápe. Jajapo térã ja'e mboyve álgo, ñapensa va'erã mba'éichapa upéva omoñeñandúta umi ótrope. Peichagua persóna hína la ha'éva Ñandejára amígo. Ko estediángo michĩmínte ñaanalisa umi kualida porã orekóva Ñandejára, péro upéva tuicháma ñanepytyvõ japilla hag̃ua mba'eichaitépa ikatu hína la Biblia ideprovécho ñandéve. Nde ikatu reiko Ñandejára amígoramo, ha ikatu avei resegi iñehémplo porãite. Jahecháta ko'ág̃a peteĩ vidéo ohechaukáva mba'éichapa la Biblia ñanepytyvõ ñañeamiga hag̃ua Ñandejárare. Ndépa algúna ves reporanduséva Ñandejárape, Máva piko nde? Moõ reime? Rejepy'apy piko cherehe? Oiméramo upéicha, ndaha'éi ndénte. Areterei guivéma heta hénte oikuaase mávapa ñande Apohare. Epensamína peteĩ kuñataĩ núnka ndoikuaáivare itúape. Siémpre oje'éva chupe itúa ohejarei hague chupe. Péro upéa japu. Ha'e oĩ segúra oñandu itúa ndohejareíri hague chupe. Upéinte peteĩ díape orresivi peteĩ kárta itúagui. Upépe ha'e oikuaa itúa oikovéitiha ha oñeentera siémpre oñemoag̃uise hague hese ha ojepy'apyha hese. Pe kuñataĩ oikuaáma itúape. Upéi kon el tiémpo hasýpe oikuaa chupe en persóna. Péicha oñepyrũ ojokuaa hikuái ha mokõivéva opyta oñoamigoite. La Biblia ningo ha'ete umi kárta oeskrivíva ñandéve ñande Ru yvagapegua. Jaleévo la Biblia, ñande jaikuaa mba'éichapa ha'e oipota ñañe'ẽ hendive ha mba'éichapa ha'e orresponde ñandéve. Avei ohechauka ñandéve hetaiterei hendáicha mba'eichaitépa ha'e ñanderayhu. La Biblia ikatu ñanepytyvõ jahupyty hag̃ua peteĩ mba'e ha'etéva imposívle. Ikatu oiko ñandehegui Ñandejára amígo. Ñañepyrũ hag̃ua upe amista, tekotevẽ jaikuaa raẽ héra, ha ha'e voi omombe'u ñandéve upéva. Nde nderérava Jehová. Nde añoite hína ha'e Ñandejára Ndaijojaháiva. Jehová ogarantisa ndéve, Nde reñemoag̃uíramo cherehe, che añemoag̃uíta avei nderehe. Ñande Túa ñanderayhuetéva ñaneinvita oiko hag̃ua ñandehegui iñamígo. Reaseptátapa nde upe invitasión? Reikuaasevéramo mba'épa he'i la Biblia ko témare ha hetave témare, ikatu reike ore sítio de Internétpe, jw.org. He'i haguéicha ko vidéo, ndépa rehechakuaa mba'érepa iñimportantete reñeamiga Ñandejárare? Reĩpa rejapo hag̃uáicha la tekotevẽva guive ikatu hag̃uáicha reiko Ñandejára amígoramo? Oimérõ upéicha, la Biblia tuichaiterei nepytyvõta upearã. Ha rejapóramo la Biblia he'íva, ndaha'éi ideprovéchotava ndéve amo gotyove, síno ko'ág̃ama voi reikóta py'aguapýpe. Reñeamigáramo Ñandejárare, ko'ág̃ama voi revy'áta ha reikóta py'aguapýpe. Nde ha'éramo Ñandejára amígo, ha'e ndeporiahuverekóta ha ohendúta ne ñembo'e. Ha reñandúvo ha'e neperdonaha, tuichaiterei revy'avéta. Salmo 32, 1 ha 2 he'i voi, Ovy'a pe persóna ojehejareívape hembiapo vai ha oñeperdonáva chupe ipekádo. Ovy'a pórke Jehová operdona chupe hembiapo vaikue. Ajépa tuichaite mba'e Ñandejára ñaneperdona haguére. Péa nepytyvõta revy'a hag̃ua, pórke reikuaa ha'e neperdonataha umi mba'e vai rejapo va'ekuére yma. Péape oike umi mba'e vai rejapo va'ekue yma reikuaa mboyve Ñandejárape. Péro siérto piko upéa? Si, siérto. Ha jahecha haguéicha pe vidéope, la Biblia he'i mba'éichapa ñañembo'e va'erã ha mba'éichapa Ñandejára orresponde ñandéve. Ikatu reĩ segúro ha'e ohenduha ne ñembo'e. Ha'e nerendúta rejeruréramo chupe perdón ha ajúda. Proverbios 15:29 he'i voi Jehová ohenduha umi ihústovape oñembo'e jave. Ha máva la ihústova? Umi oñeha'ãmbaitéva oiko Ñandejára oipotaháicha. Javy'aitépa ikatu haguére ñañeamiga Ñandejárare. Ha'éngo ohechapaite ñande ñañeha'ã jave ha ñanerendu avei. Péro ndaha'éi péante, Ñandejára ha'éramo ñane amígo, jaikóta avei py'aguapýpe umi ótrondi. Ha Jesús he'i akue ñañeha'ã hag̃ua jaiko py'aguapýpe ótrondi. Ha'e he'i akue jahayhuva'erãha ñane enemígope ha jajapova'erãha iporãva ñaha'arõ'ỹre mba'eve. Ha upéi Lucas 6:36 he'i avei, Pesegi peiporiahuvereko pende rapichápe pende Ru yvagapegua ojapoháicha. Péicha jajapóramo, ikatu hína ñaipytyvõ ótra persónape oñemoag̃uise hag̃ua Ñandejárare. Ñapensamíntena la ohasa va'ekuére José. Ha'e yma ndoporohayhúi va'ekue, péro upéi okambiaite. José orekórõ guare trece áño, oike peteĩ grúpo terrorístape. Algúno persóna káusare oiko heta inhustísia ha'e oikohápe. Ha oje'e chupe ha'e ndocha'éi va'erãha ko'ã persónare ha ha'e ojedesidi ojukapa va'erãha chupekuéra. José ohecha mba'éichapa heta isósio omano. Ha upépe ko'ýte ha'e ipy'aro ha oñevengasénte voi. Peteĩ jey José oprepara hína la igranadakuéra. Ha upépe ha'e oñeporandu, Mba'éreiko oĩ hetaite sufrimiénto? Oimérõ Ñandejára oexisti, ohecha piko ha'e la oikóva hína? Upéi José otopa umi testígo de Jehováre ha oñepyrũ oho rreunionhápe. Ohórõ guare primera ves rreunionhápe, ohechakuaa enterovéante ojoayhuha ha enterovéante orresivi porãitereími chupe. Upéi oñerresponde chupe la oikuaase va'ekue, mba'érepa oĩ hetaite sufrimiénto ha mba'érepa Ñandejára oheja oiko hetaite mba'e vai. Ostudiavévo ohóvo la Biblia, José oñepyrũma okambia opensa lája ha oiko lája. Upéi oñepyrũma oporohayhu ha oikóma chugui Ñandejára amígo. Péro ijetu'u kuri chupe anivéma hag̃ua ojehe'a isosiokuérare. Káda ke ha'e oho la salónpe, la isosiokuéra ohopa hapykuéri. Algúno oho jepe voi la rreunionhápe, ha pépe opilla hikuái mba'érepa la tuichaite José okambia. Ha opillávo hikuái ndojapomo'ãiha hesekuéra mba'eve, ohóntema hikuái. Orekórõ guare diecisiete áño, José ojevautisa ha oiko chugui testígo de Jehová. Ha upe guive oiporupaite itiémpo ombo'e hag̃ua avei hapichakuérape. Ko'ág̃a ha'e ndojukasevéima hapichápe, upéva rangue ohayhu la héntepe ha oipytyvõ chupekuéra. Ajépa hetaite mba'e porã ohupyty oiko haguére chugui Jehová amígo. Umi ndocha'éiva ojuehe jepe, ikatu okambia ha oñepyrũma ojoayhu, ha péicha oiko chuguikuéra Jehová amígo. Mba'épa ñaaprende? Ko'a peve jahecháma ikatuha oiko ñandehegui Ñandejára amígo. Ñaaprendékuri ymaite guive voínte Ñandejára oñamigaseha la héntere. Upévare, ha'e voi ombohapepaitéma ñandéve ikatu hag̃uáicha ñañemoag̃ui hese. Ha mba'éicha ojapo upéva? Omboúvo Ita'ýrape. Jesús ou rupi ko yvy ape ári ha ome'ẽ hekove ñanderehehápe, ikatu oñeperdona ñandéve ñande pekadokuéra. Jahecha avei kuri mba'épa jajapova'erã Ñandejára ñandeporiahuvereko hag̃ua ha oiko hag̃ua ñandehegui iñamígo. Upearã jastudiava'erã la Biblia ha jasegi iñehémplo. Ha upéi, jahecha mba'éichapa ko'ág̃ama voi ikatu revy'a ha mba'éichapa ikatu reiko py'aguapýpe ótrondi. Jehová opromete iñamigokuérape ikatutaha oiko pára siémpre py'aguapýpe. Oiméramo nde ehupytyse ko'ã mba'e, easeptákena pe estúdio bíblico roofreséva hína ore testígo de Jehová. Reaseptáramo, reikuaáta mba'épa nera'arõ amo gotyove. Pórke Ñandejára opromete amo gotyove oipe'aitétamaha entéro mba'e ombosufríva ha omyasẽva hína iñamigokuérape. Ko'ã mba'e ndaha'éi peteĩ sueño reínte, síno Ñandejára Jehová oprometéma ojapotaha. Grásias mante ermáno Cook remyesakã haguére oréve Jehová amista añoite ome'ẽha ñandéve py'aguapy añete. Ko yvy tuichakuére ningo hetaiterei hénte oheka pe py'aguapy ha ojerovia Jehová ha Iñe'ẽ la Bíbliare. Oiméramo nde restudiase la Biblia hína, ikatu upéva rejapo gratiete pe óra ha lugár ndegustavehápe. Upearã ikatu reñe'ẽ peteĩ testígo de Jehovándi, oike jw.org-pe ha emyenyhẽ peteĩ solicitud en línea etopáta upépe. Rovy'aitereíta ningo ikatúramo rostudia nendive la Biblia. Avei pe sítio de Internétpe ikatúta retopa hetave téma neinteresáva ha nepytyvõtava rentende porãve hag̃ua la Biblia. Ko'ápe ningo opa ko párte domingo pyharevegua. Jahechasetereíma oĩ pe ótra párte ko ñane asambléagui. Jasegitahápe jahecha pe dráma bíblico Jehová ñandegia jaiko hag̃ua py'aguapýpe, ha avei pe diskúrso jahechátava opa hag̃ua ko asambléa. Ko'ág̃a ndajapuraheimi peteĩ kántiko ohechaukáva jajeroviaha Jehová promesakuérare. Japuraheimína pe kántiko 147, itémava Jaikóta pára siémpre. Kántiko 147. Upéi káda uno ikatu oñembo'e pe lugár oĩha guive. Buen día, mba'éichapa. Buen día. Buen día. ¿Qué tal? Buen día. Buen día a todos. Mba'éichapa. Iporãiterei. Mba'éichapa ivai. Hola, Gladys. Hola, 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 hola. Hola, Luis. Mba'éichapa enterovetépe. Iporãnguete. Hola, Carla. Hola, Nati, Elvi. Hola. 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 Ay, mi tesoro, la abuela te está esperando. Ahí voy. Ahí voy. Bueno, dale. Llevo sopa. Hola Gladys, mba'éichapa, mba'éichapa hermano Joel, Nati. Hola Juani. Hola Sofi. Qué lindo verlos a todos, Luis, Debo. Mba'éichapa Portillo-kuéra. A todos, Qué lindo, qué lindo Hola, chica-kuéra, moõpa peime. Allá atrás. Allá atrás está. Mba'éichapa Sergio, mba'éichapa Sabrina. Hola Juani. Hola. Joel-kuéra y compañía. Moõpa oime Santi. Santi. Hola Gladys. Oh, dale, dale. Oye, para la Elías. foto, que queremos foto. Sí, hacemos la foto y nos vamos ya a comer. Sí, por favor. Dale la comida. Foto y comida. Una foto linda. Lindo. Avisen cuándo. ¿Quién va a sacar? ¿Nosotros? Yo saco, yo saco. Ah, bueno. Ahí va, ¿eh? Segundito, Uno. segundito, segundito, Dos. segundito. Bueno, dale. Uno, dos, tres. Listo. Chao, hermanos. Que disfruten la tarde. Nos vemos. Chao. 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 ¿Mm?